Sigohlom lôn tuan tamong dalam acara memperingati Maulid, lôn tuan keuneuk meuturi sa ngon droe-droe neumi. Lôn tuan kalon meuneuka ureueng inong ka geumeucukéh-cukéh geuteumanyong. Pat geuteumeung panitia teungku geutata reuhiek ka. Reuhiek that-that ka teungku. Ulôn tuan geuhôi nama Teungku Abdul Aziz hana salah mak. Lôn tuan lahé di Pidie Jaya, Meunasah Sagoe, Trienggadeng. Jadi hadirin kaum muslimin, mak dan ayah, malam nyoe geutanyoe tapeugah memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, memperingati Maulid. Sigohlom lôn tuan tamong dalam acara memperingati Maulid, pertama sekali lôn lakée meu'ah kepada mak-mak dan ayah. Malam nyoe mi hana treb lôn tuan dong, karena lôn tuan leulah that-that. Malam 12 Rabiul Awal lôn tuan dakwah di Blang Pidie di Kota Tinggi, bak meuseujid Kota Tinggi. Lalu lôn tuan balek keudeh u Lhokseumawe. Lhokseumawe balek lom keunoe u keudeh ku Blang Pidie lom. Ha. Laén keudeh u Meukeuk. Malam barosa lôn di Cot Tareun Bireuen. Beuklam lôn tuan di Lhokseumawe. Malam nyoe ka trok lôn tuan langkah keunoe mi. Peungalaman lôn tuan dalam buleuen Maulid nyoe mak lôn tuan, le that-that lôn tuan kalon keuadaan Maulid lam kali thon nyoe. Lôn tuan kalon di Blang Pidie malam 12 Rabiul Awal, dakwah memperingati Maulid leubeh le ureueng inong ngon ureueng agam jak deungoe dakwah. Alèh lôn balek keudeh u Lhokseumawe, di Lhokseumawe leubeh le ureueng inong ngon ureueng agam jak deungoe dakwah. Alèh nyan lôn balek keunoe u Bireuen, di Bireuen pih ramé that-that ureueng inong deungoe dakwah. Di Meukeuk malam barosa bak dayah Abu Jafar leubeh le ibu-ibu nyang deungoe dakwah memperingati Maulid. Beuklam di Lhokseumawe di Alue Awe leubeh le lom ureueng inong deungoe dakwah. Alhamdulillah kana keumajuan bak nyoe ibu-ibu mak. Lôn tuan balek keudeh Banda Aceh, lôn tuan tamong lam Rumoh Sakét Umum Zainal Abidin. Leubeh le ureueng inong-inong mak jeuet keu perawat keupada ureueng agam-agam. Tajak bak toko Ratu Tekstil, leubeh le aneuk inong-inong nyang keurija bak Ratu. Lôn tuan tamong bak rumoh sikula guru-guru le ureueng inong ngon ureueng agam mak. Alhamdulillah, nyoe Aceh ka maju. Nyang ramé that-that ureueng agam dua boh teumpat lôn tuan kalon. Nyang peurtama rumoh sakét jiwa, nyang keudua peunjara. Nyan ramé that-that ureueng agam. Ya, bak chip sigoe treuk, ya, kan chip, lheueh peutra chip lôn hana muphom chip. Nyan peungalaman mak. Tapi alhamdulillah malam nyoe di gampông lôn tuan di Aceh Rayeuk, sadum-sadum ureueng inong ngon ureueng agam, alhamdulillah mi dadah. Mudah-mudahan geubri beureukah lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keudua mak, lôn lakée meu'ah bak droe watée lôn peugah haba treuk, geutanyoe Aceh nyoe beda-beda bahasa. Aceh Rayeuk laén bahasa, Aceh Pidie laén bahasa, Aceh Timu laén bahasa, Aceh Teungoh laén bahasa. Tabeudôh tajak keudeh u Takengon geutanyong lé ureueng Gayo, "Soloe geh koki ni win?" Nyan, pajan trok keunoe nyak? Mané tajaweueb, mané baroe bahasa Aceh. Mané bahasa Gayo, baroe bahasa Aceh. Soloe lak aku mion kubireuen, ikeue geureusanah hali lang aku lak mion kubireuen. Nyoe bék na halangan singoh lôn balek lom keudeh Bireuen. Nyan bahasa Aceh cit, bahasa Aceh Teungoh. Jadi beda-beda bahasa. Ban-ban nyoe mak lôn tuan dakwah, thon nyang ka lheueh lôn tuan dakwah di Aceh Barat Meulaboh. Na saboh gampông di Aceh Barat cukôp pantang takheun boh piek, boh piek gulée. Beungéh ureueng inong takheun boh piek. Aléh peue atra di ureueng inong sinan beungéh takheun boh piek lôn pih hana muphom. Peue atra cit takheun boh pok. Boh pok bahasa Aceh Barat, boh piek bahasa Aceh Rayeuk. Beda-beda bahasa, lôn lakée meu'ah bak droeneuh mak, kadang bahasa lôn teuh hana saban lagée bahasa droeneuh. Halôh bak lôn tuan peugah gasa bak droeneuh nyang deungoe, gasa bak lôn tuan peugah halôh bak droeneuh deungoe, lôn lakée meu'ah. Nyan mi dan ayah. Nyang keulhée mak hana treb lôn tuan dong di hadapan ureueng syik lôn tuan, kareuna lôn tuan leulah that-that. Bahkan lôn tuan seulama dakwah mak lôn tuan kalon peungalaman lôn tuan di Aceh Rayeuk, le that nan gampông nyang ngeuri-ngeuri, ngeuri-ngeuri di Aceh Rayeuk nan gampông. Peunah lôn tuan dakwah sigoe mak u Alue Naga. Teupat mak Alue Naga? Ha, lheueh lôn dakwah di Lhok Buya, jak dakwah lom keudeh u Alue Naga. Alèh peunah tuan dakwah mak gampông Lam Kubu. Ha, thon baroesa geutelepon lôn tuan lé geuchik. Na saboh geuchik, "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Lôn tuan, Teungku, geuchik reuloh." "Astagfirullahalazim, na geuchik nyang reuloh lom." Tapi na gampông di Aceh Rayeuk, gampông Reuloh, mak. Jadi, gampông göt that-that nan Reuloh. Nah, ureuëng hana reuloh sinan. Ha, ureuëng göt that-that, trok keunan tuan dakwah. Nah, jadi le pengalaman-pengalaman. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, malam nyoe tadeungoe dakwah memperingati Maulid. Geupeugah lam kitab Jannah jilid 3, "Man qasada maudhi'in yaqra'u fihi maulidin nabi faqad qasada ma'i fil jannah." Soe mantong nyang dijak bak saboh teumpat, seudangkan bak teumpat nyan ureuëng peugah bah lahé Nabi, sunggoh ureuëng nyan ka dikasad bak saboh kubon daripada kubon syeuruga. Di soe mantong ka geujak lagée malam nyoe, mi dan ayah, aneuk-aneuk muda, aneuk-aneuk dara, mi-mi lôn mandum ka neuduek siat, neujak deungoe dakwah, seurasa-rasa ka neujak bak saboh kubon daripada kubon syeuruga, dubnan le pahala tadeungoe dakwah memperingati Maulid. Teutapi imam peungarang na geupeugah dalam karangan beliau nyang karang kitab kunéng, "Laula lim-lim lakasura alim. Laula lim-lim lakasura alim." Kalau tidak karena-karena, sungguh banyak orang alim. Nyan, kalau keu imam peungarang nyan di teungoh hadis. Kalau tidak karena-karena, sungguh banyak orang alim. Nyoe geutanyoe nyang ka taduek sinoe mandum, teumasok lôn tuan, mandum na kareuna-kareuna. Nyan, takira kon kareuna gasien teuh. Mungkin aneuk ék tientat jak beuet keudeh u Samalanga bak Walid Hasanon. Sakira kon kareuna gasien teuh, mungkin tanyoe ék takhanduri mulod kali nyoe. Sakira kon kareuna sakét teuh, beuklam ék tajak bak dakwah. Sakira kon kareuna-kareuna, sungguh banyak orang alim. Droeneuh mi nyang ka neuduek sinoe mandum, teumasok ureuëng agam, mandum na kareuna-kareuna. Kadang-kadang lôn deungoe dakwah poh 2 malam neuwoe, sira neuwoe neuteumanyong-teumanyong. I gata na tajak bak dakwah beuklam, hai peue hana neukalon lôn kuduek sagoe jih. Man na tadeungoe teungku peugah haba beuklam, hantom tadeungoe-deungoe nyang peugah haba lom. Kudeungoe na hai cuda meutuwah simalam beungoh tinggai kumeusikrek tan neupatéh. Wajéb meunan pane kujak teuh kujak, ka teujak keudroe kuduek tahe ku susah ku. Yeh tanoh di blang dua krek ka lheueh kupula peuet krek teuk ka kréng ka tho kuboh gata ka crah tanoh hase kupula. Di aneuk miet simalam beungoh diklik hana pri-pri, susah ku bak kuduek, nyan kareuna susah mak. Maka nyang ka trok keunoe bék na kareuna-kareuna, bék na beuban, mandum geutanyoe na beuban. Ulôn tuan watée muda-muda dakwah Teungku Ahmad Diwi baru jih, lôn meungon ngon ureuëng na beuban, jak komentar dakwah lam gampông. Jalan Peurade Trienggadeng, Jalan Sulu, Jalan Banda Aceh Medan, lôn tukang komentar. Cara komentar dakwah jameun saban lagée jinoe cit. Kunjungilah beramai-ramai nanti malam di kampung Desa Sakawa, kami adakan dakwah memperingati Maulid. Penceramah Teungku Muhammad Diwi dari Aceh Timu, neujak beramai-ramai. Na siat lôn peugah haba lôn geukheun lé supir moto, "Adit, kaci geuséh kah sabab kupeugah haba kée sabab miet hawa keuneuk komentar siat." Po moto, rupanya po moto na beuban mak, hana tateupeue di tanyoe beuban. Rupanya surat moto nyang hana beres. Teungoh mangat geukomentar, "Kunjungilah beramai-ramai nanti malam di Desa Sagoe dakwah memperingati Maulid," meudeuh lalu lintas. Ya lét mai lalu lintas nyan peue yak dong cocok uroe timang, alah, nyan sapeue surat iketan. That paléh nyang teubiet nadi. Trok keunan seutôp di moto. Seutôp. Toh surat. Man peuet surat pat kamoe komentar dakwah, masalah awak droeneuh keupeue dakwah, silakan nyan teunak kée bak mic meunoe keupeue. Rupanya watée geuteunak lalu lintas dua geupeusai mic keunoe. Roh geuteunak langsong lagée komentar lagée taplé lam geupiôh lalu lintas. Nyan supir moto na beuban. Beuban hana surat moto, kareuna na beuban tuwoe geupinah mic. Nyan, meunan cit geutanyoe tajak deungoe dakwah, kadang-kadang simalam beungoh mak tadeungoe dakwah, tapi hana tateupeue nyang geupeugah lé teungku. Maka mudah-mudahan malam nyoe ureuëng syik lôn tuan bandum nyang ka trok keunoe neuduek saat tadeungoe dakwah. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, lôn keuneuk peugah bacut bak droeneuh mak, binasa iman na peuet boh macam binasa iman. Peuet macam seubab-seubab binasa iman. Nyang peutama, sebelum tahu diminta tahu, setelah tahu pura-pura tidak tahu. Nyan nyang phon. Nyang keudua, belum tahu diminta tahu, setelah dikasih tahu tidak perlu tahu. Ya. Nyang keulhée, belum tahu ingin tahu, setelah dikasih tahu tidak mau tahu. Nyan keungkat lhèe. Nyang keupeuet, belum tahu diminta tahu, setelah dikasih tahu tidak tahu. Nyan seubab-seubab binasa iman, mak. Tateupeue buet nyan hareuem, tapeukho-peukho cit, geuboh na ureuëng peukho, mak. Maka mudah-mudahan droeneuh ka trok keunoe bèk jeuet keu ureuëng peukho, beujeuet keu ureuëng deungoe dakwah. Ureuëng peukho meunoe na, mak. Na sidroe ureuëng inong lôn lakèe meu'ah geulop tika éh, meureumpok pijet yub tika éh. Ban meureumpok pijet yub tika éh meugeukheun treuk, "Patot keu hana teungeut ku teumalam beungoh pijet asèe lupoh jai, kan?" Meuneucom, "Oh ma, cukôp khieng lagoe." Boh ka neuteupeue bèe pijet keupeue neucom. Keucuali bèe pijet daerah Pidie Jaya bèe minyeuk angén, bèe pijet Aceh Rayeuk bèe minyeuk wangi, nyan jeuet neucom. Ka neuteupeue bèe pijet khieng that-that keupeue neucom, nyan peukho nyan. Man keupeue neucom cudah, hana kucom, mereka tercom meucom keudroe. Karena adat geutanyoe Aceh, poh pijet com bèe, poh gutèe, tika adat Aceh. Ilôn watèe muda-muda meu-eu gutèe ngon Ibrahim dua lôn. Watèe meureumpok ma gutèe, pih tip su gutèe, nyan mai. Nyan, nyan meukheun keudroe. Walaupun meukheun keudroe, nyan peukho nyan. Maka mudah-mudahan droeneuh cit lôn tuan ka trok keunoe bèk jeuet keu ureuëng peukho, beujeuet keu ureuëng deungoe dakwah. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, geutanyoe nyoe tapeugah memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ureuëng tanyong bak ulôn tuan, "Hai Teungku, man pakon geupeugah Maulid keu Nabi Muhammad mantong-mantong, pakon hana geupeugah Maulid keu Nabi Adam sigoe-goe? Nabi Adam kon nabi, si pakon hana Maulid di geuhnyan?" Lam seurati Aceh na geukheun lé Syekh Ampon Ma'e Beureueh Jameun, dalam bahasa Padang, irama jih mungken mak-mak nyang umu 50 teuingat mantong. Nyang geukheun lé Syekh Ampon Ma'e meunoe. Nabi Adam diciptaan Tuhan dari tanoh. Siti Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Nabi Adam diciptaan Tuhan dari tanoh. Siti Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Sebelum umat manusia ado di bumi, Adam dan Hawa ado dalam syurugo. Sigohlom na manusia ateueh donya nyoe, Adam dan Hawa ka na lam syeuruga. Menandakan Adam dan Hawa manusia pertama di dunia. Pakon di Aceh geupeugét Maulid keu Nabi Muhammad, hana tom pernah geupeugét Maulid keu Nabi Adam? Nyan na nyang tanyong. Jawaban jih meunoe mak, pih tajaweueb ngon ileumèe mantek. Di nanggroe Aceh nyoe mak na boh kayèe watèe ka tuha geuboh nan ruek. Nyoe meunan mak ruek. Watèe ka neucok keu bijèh ruek kan? Boh pie ruek, boh pineung ruek, boh keutapang ruek, boh pala ruek, boh reuteuk ruek. Ateueh nama ka tuha keuneuk cok keu bijèh, mandum ruek, ruek, ruek. Pakon di u ka geukheun uriek? Hana geukheun uruek. Di u ka riek jih. Laén boh pie ruek, boh keutapang ruek, boh mè ruek, boh grok-grok ruek, boh pala ruek. Trok bak u ka uriek geujak balek, pakon hana geukheun uruek? Nah. Hanjeuet geuboh nan nyoe uruek, leubeh awai kubu geuboh nan uruek. Ha, kubu, kuburan, geuboh nan uruek, uruek pisang, uruek u, uruek coklat, uruek sawét, leubeh tuha uruek jih, geubalek nyoe uriek. Pakon hana geupeugét Maulid Nabi Adam, pakon geupeugét Maulid Nabi Muhammad? Muhammadinil awwalin wal akhirin. Muhammad nyang leubeh awai dan Muhammad nyang leubeh akhé. Maka tapeugét memperingati Maulid mak. Bahkan kon memperingati Maulid mantong, le laén-laén pih tapeugah. Jinoe hai mak bèk lé takheun tanyoe aneuk-aneuk Nabi, aneuk-aneuk ulama jinoe, aneuk-aneuk Nabi hana tateusoe lé nan meusidroe tanyoe. Kareuna nèk-nèk tanyoe jameun teuga hayôn teuco geumeucaé ngon aneuk Nabi. Geumeucaé lagèe miseuk lôn. Aneuk Nabi na tujoh droe, beutateusoe wahé taulan. Nyang phôn Kasim, dua Abdullah, keulhèe Zainab, peuet Ruqyah, nyang keulimong Ummi Kalsum, teuma keunam Tuan Fatimah. Peuet droe inong, dua droe agam. Bak mak nyang phôn Tuan Khadijah, Nyang keutujôh neuneuk nama Ibrahim, keusudahan bak Maria. Nyan tujôh droe neuneuk aneuk Nabi, wajéb turi wahé taulan. Soe nyang teusoe aneuk Nabi, syafaat geubri keumudian. Nyan nèk geutanyoe jameun geuhayôn cucoe geuh. Aneuk miet jameun 2 thon di éh lam hayôn, 3 thon ka jeuet meuseulaweuet keu Nabi, ka teusoe nan Nabi. Jinoe hana lé mak, ma aneuk Nabi hana teusoe, bahkan hana lé nan-nan lagèe nyan. Nyoe malam nyoe mak lôn keuneuk peugöt lotre sak lé saban lagèe Lhokseumawe beuklam. Soe na aneuk inong tingkat SD lam kawan nyoe nyang nan Hindun ngon Zainab, ci ék di podium sak keuneuk jok hadiah. Aneuk inong nyang tingkat glah 1 SD sampai glah 3 nyang nan Hindun ngon Zainab. Ha, Salamah pih jeuet cit. Ci ék keunoe. Na péng upat na. Ha? Hana kan? Hana lé. Bukan jeuet cit. Aneuk agam-agam soe na nyang tingkat SD glah 1 sampai glah 3, nyan nan Kasem ngon Hasyim. Ci ék sak keunoe, nyan le kubi péng. Na, hana lé, hana lé. Peue lom tapeugah bah lahé Nabi. Nyang keu seubab mak tapeugah memperingati Maulid. Malah jinoe kadang-kadang le ureueng watèe hamil pertama, "Bang, ini anak kita yang pertama, namanya yang asli lah, Bang. Nama abang sedikit, nama saya sedikit." Beurôh nan mak bacut, nan yah bacut. Man kiban kuboh man nan gata bacut, nan kèe bacut. Hai nan lôn Ramlah, nan droeneuh Umar, neuboh ju uram. Omban dayeuek uram klo jih. Apabila lahé aneuk, Nabi neupeugah wajéb bak ayah na lhèe peukara. Peurtama phôn nama beuceudah bak ék meutuwah, óh tameuhôi beujeuet keu doa. Teuma nyang keudua, cari nafakah bak jalan Allah nyang Tuhan redha. Teuma nyang keulhèe, tajak jôk jak beuet, jak meununtut bak ulama. Dari manyak kon mak tadidik aneuk nyang item seumbahyang. Masa di reubông beuna tatem ngieng, óh ka jeuet keu trieng han jeuet lé tawa. Bak-bak ranteng di timoh duroe, leukang asoe watèe tahila. Masa manyak kon hai mak tadidik aneuk lam kandungan kon. Watèe peurumoh geutanyoe teungoh meumè, bèk tacue boh timon Taiwan gob tapuwoe keu peurumoh teuh. Kadang-kadang na sikureueng buleuen ureueng inong meumè hana sapeue, tapeudidik that tapuwoe nyang haleue, leubeh le nyang hareuem-hareuem tapuwoe, ata-ata hana jeulaih. Péng bak meunang buntu tapuwoe rumoh, tacue boh timon Taiwan gob tapuwoe rumoh. Paih amu aneuk 12 thon, taén tajak beuet ulang ateuek. Ka 15 thon geupeubeuet teungku, meualéh ba, ka laju pane jeuet aléh ba boh timon Taiwan. Trok bak tingkat nyan mak, maka tadidik aneuk mi dan ayah. Dari ayunan kon tapeuratéb aneuk geuh. Ladôm geupeuratéb aneuk hai mak ngon rukon 13. Rukon 13. Faedah niet jroh that badan Tuhan neubri, kubu luwah ngon faedah tateukeubi. Faedah dong kubu that trang meujeureulah, baca Fatihah jroh pakaian Tuhan balah. Faedah rukuk bak teumpat duek jroh hamparan, di iktidai Tuhan sidroe bri minuman. Duek antara dua sujud leupah bak titi, uroe dudoe keu geutanyoe payong Tuhan bri. Faedah tahiyat jeuet tajaweueb malaikat, tahiyat akhé Tuhan neubri kandran jroh that. Faedah saleuem tamong syeuruga riang mangat, diseulaweuet uroe dudoe geubri syafaat. Faedah teureuteb duek mangadab deungon Tuhan, uroe dudoe tamong syeuruga keusukaan. Nyan keu 13 geubri faedah lam seumbahyang, geupeuwajéb beuthat beusakét hana alasan. Nyan rukon 13. Tayue aneuk. Supaya aneuk watée rayeuk nyak jeuet dibeuet, nyak jeuet seumbahyang. Nyoe jinoe neukalon mak ubena rayeuk meusie ureuëng seumbahyang tan lé mak eu. Ubena rayeuk meulasah jamaah hantom peunoh lam meulasah hana lhée boh saf, kareuna hana tadidik masa ubit kon. Maka mudah-mudahan deungon tapeugét memperingati Maulid, tatamah iéleumé nyoe malanyong tajak beuet malanyong saát mak. Sabab beuet ureuëng tuha-tuha nyoe bak dakwah lagée nyoe treuk. Nyang miseue geutanyoe tuha umu 60 thon teujak beuet keudeh bak ulée titi bak Abu Tailah. 60 thon umu. Tamé kanot-kanot, tamé breueh-breueh teujak beuet bak Abu Ulée Titi keudeh. Hana cocok lé ureuëng 60 thon umu jak duek lam dayah jak beuet. Ureuëng tuha jak beuet lam dayah saban that-that lagée tiok ék u bak ureuëng raya pruet. Tacok ureuëng raya pruet teu ék teu u, óh geuputoe jaroe bak u han trok gaki meukaleueng ngon pruet. Óh geuputoe gaki han trok jaroe meukaleueng ngon pruet. Leubuet ringkeue-ringkeue ureuëng pok keudeh u yup. Bit tapeureumeun beuet deuk aneuëk di rumoh, tapeureumeun aneuëk han tateumeung beuet. Maka tinggai beuet geutanyoe tuha-tuha teuk, tapeugét majlis taklim dalam meunasah, tapeugét dakwah-dakwah lagée nyoe tajak beuet malam nyoe. Lôn tuan malam nyoe lôn tuan beuet, beuet lôn tuan, lôn tuan peudeungoe bak droe neumi dan ayah. Ka. Alaya nyang keudua, na ureuëng peugah daerah geutanyoe mak isinoe di Banda Aceh memperingati Maulid hukumnya haram. Haram. Mubazir. Mubazir le robu ateueh haleue, dosa. Reugoe memperingati Maulid haram hukumnya karena mubazir. Ulôn tuan na mak, lôn meudoa watée pajoh khauri Maulid aneuk miet beule robu ateueh haleue meunasah. Beule robu buet aneuk miet ateueh haleue meunasah. Pakon? Leupah geuwoe jamé, geubeudôh Teungku Daud, geubeudôh Teungku Ibrahim. Geujak rhon bu nyan geupeusapat, geupeusapat, geupeusapat bu nyan. Geucok bu nyan geuboh lam pangkréh kroh. Boh reuteuk teuco, boh keuntang samalado, até manok, boh iték mantong asoe meusaruk, meusilék-silék bak saruk, teuleueng manok, teuleueng iték geupeusapat, bu putéh, bu kuneng. Geucok geupuwoe rumoh keudeh, bu rô lam meunasah. Geubi keu manok, geubi keu iték. Lé iték sira pajoh bu dimeusah-sah teumanyong, laén that-that na uroe nyoe. Hantom beureukoh boh droe teugeubri keu droe teuh. Teuk bak boh droe teugeubri keu droe lom peue ka lé uroe nyoe. Nyan sie iték, sie nyoe meusilék-silék boh keuntang teucroh peue lé uroe nyoe. Iseuôt manok meulot hai klo hai. Trok bak iték rahmat nyang mubazir horot apa? Hana mubazir mak. Tapeugah memperingati Maulid di Aceh sunat, tapi karab jeuet keu wajéb. Tabandeng ngon memperingati tahun-tahun Islam barô lewat nyoe mi dan ayah. Tapi syarat memperingati Maulid le that geubi fala. "Man azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Barang kasoe dipeuraya uroe lahé Nabi, bagi nyan diberikan syafaat di yaumil qiyamah. Rayeuk that geubi fala. Tapi meulot nyang toh, meulot nyang ikhlas. Nyan ikhlas. Hana geupeuhareuem ureueng inong jak u meunasah meusapat-sapat ngon ureueng agam uroe meulot, hana hareuem. Teutapi hemat bèk meujampu-jampu ureueng inong ngon ureueng agam. Ureueng inong saboh teumpok, ureueng agam saboh teumpok, hana geupeuhareuem. Nyang geupeuhareuem Maulid hana geubi syafaat, nyang meukeurabée-keurabée ureueng inong ngon ureueng agam mak meusapat-sapat bak meudam, meupeupok-peupok boh punggong sinan. Punggong paleng dudah ka geupeupok ngon punggong pancuri incah. Geuthèk gurèe paleng keunoe jak peujoh-joh punggong tu. Alah meupunggong saboh gampông pih. Adak saboh gampông han jak peupok-peupok punggong ngon ureueng meulot nyan. Nyan beulagèe nyan tajaga keuteurtiban. Nyang keudua mak beuikhlas. Watèe keuneuk tamong meulot duek i rumoh, abui, neuduek lé tiang. Hai nyoe meulot nyoe ka jadeh bak geupeugah bak teungku cit na pakat takhauri meulot. Balong that pakat tapi péng hana paki mak. Kon asai droe neutém mita raseuki, hana peue neucok subang lôn neupeubloe that singoh neugantoe laén teuka na raseuki. Takhauri meulot bacut neukalon kajak jok bu kulah meulasah jih keunoe ka lhèe boh, lhèe droe ureueng ajok khauri meulot. Itanyoe tapeugah meulot tajok ka wajih biôh tapeugah beuikhlas mak. Meunyoe hana ikhlas mak neukhanduri meulot, bèk neulhèe neukheun harab syafaat bak Rasulullah, i donya kon mak geubi musibah. Nyang ka lheueh keujadian mak, hana lôn peugah gampông. Sidroe ureueng inong geukheun bak lakoe geuh, "Abui, nyoe kupeugah bak droeneuh na, bèk neumè-mè lé jamé rumoh beuh. Bèk lé neumè-mè jamé droeneuh rumoh. Nyan boh iték kèe 20 boh kukubah keuneuk peujruek ka abéh kuruboh-ruboh keu jamé droeneuh tiep uroe." Na neudeungoe? Hai boh peue teuma na kuundang ijak keu droe, gata pih nyang ka tabi nyang beujeuet keu seudeukah, han jeuet keu seudeukah, kuboh iték keuneuk peujruek. Keubeutulan mak seupôt nyan, paih mugreb. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Tho, lôn apa?" "Tho, Mak Daud nyoe." "Pane tawoe meugreb-meugreb kuat teutek keu beue, apa ka dua uroe hana woe-woe keu beue agam hana kutohôi jak." "Teuma meunyoe peue tajak keunoe?" "Kujak seubayang sa." "Oh, taék rumoh seubayang." Lheueh seubayang geukheun, "Meunyoe meunan meunoe apa, bèk tawoe tapajoh khauri dua neuk." "Ho teuma?" "Tatagun bu dua neuk treuk beuleubeh keu Mak Daud." Jiôh that iwoe. Di ureueng inong ka jeuet cék kèh bak geupinyuman lé geupeugah mantong bèk neumè-mè jamé lé rumoh. Geucok boh iték lhèe boh teuk meugeureuboh tu dapu. Deungon beungèh geureuboh boh iték, tinggai boh iték tujoh boh. Plup maté lampu listrik. Ban maté lampu listrik, geujak laju bak binéh lakoe, geumat bak keulé pruet lakoe, meugeuwéng, "Ka lheueh kupeugah bak droeneuh, kubi mè jamé, ka abéh boh iték kèh kloe neuh." Geusah bak pinyueng lakoe geuh. Beudôh geujak bak dapu lom keudéh. Plak hu lampu, ban hu lampu geukheun lé jamé. "Ho na apa?" "Nyoe bèk na rayeuk até, bah kulakèe idin kujak woe laju, teuk han trok rumoh inchan tu." "Hai tapajoh khauri dua aneuk, pat bu ka lheueh peuduek lé mak i dapu." "Bèk lé, lagèe nenek ka lheueh kupajoh bu." Ka leupah woe jamé geukheun lé peurumoh bak lakoe geuh. "Nyan na neurasa kuputéh keulét pruet na nyoe rot putôh. Soe po keulét pruet taputéh?" "Hai keulét pruet droeneuh kuwéng duna hana neurasa. Pajan tawéng keulét pruet kèh? Man soe po keulét pruet kuwéng nyoe, keulét pruet madot tawéng lé gata nyoe." Rupanya geuwéng keulét pruet jamé, hai mak, kon keulét pruet lakoe geuh. Meugeubalek-balek teuklik di lakoe peue keu nyoe beumaté kèh, han kujak jaweueb bak ureueng dullah, kujak ié lé gara-gara gata. Nyang gata buet gata hantom ikhlaih teuk meusigoe jeuet kaya, nyoe 1 buleuen han kujak ié. Meugeuklik dibalek-balek peurumoh, roh geuwéng keulét pruet jamé, hai mak. Nyan kareuna pakon hana ikhlaih geuh. Bèk lé kheun geubri pahala lé Allah uroe akhirat, i donya kon musibah. Nyang keujeuet tapeugah memperingati Maulid beu ikhlaih, mi dan ayah. I tanyoe di Aceh nyoe mak bèk lé takheun tapeuhareuem memperingati Maulid, ya tatamah lom memperingati keulebihan-keulebihan ulama Aceh. Nyang neukalon ulama Aceh, keulebihan ulama Aceh. Abu Hasan Krueng Kalé ulama Aceh rayeuk mak. Abu Hasan Krueng Kalé ulama Aceh rayeuk. Lahé di Sanggeue Pidie. Na kitab nyan bak ulôn tuan. Lahé di Sanggeue Pidie. Kareuna ubena ulama di Aceh rayeuk dilét lé Belanda mandum geuplueng keudéh Pidie. Lahé di Sanggeue Pidie. Abu Hasan Krueng Kalé na mak Syekh Tujoh. Syekh Tujoh. Ban saboh nèk geuh syekh mandum. Syekh Haji Hasan Krueng Kalé, aneuk Syekh Haji Hanafiah. Syekh Haji Hanafiah, aneuk Teungku Syekh Haji Abbas. Syekh Haji Abbas, aneuk Teungku Syekh Haji Abdurrahman, Teungku Jia Meulaboh atawa Teungku di Kubu. Teungku Syekh Haji Abdurrahman, aneuk Teungku Syekh Fadil. Teungku Syekh Fadil, aneuk Teungku Syekh Haji La'badah. Syekh Haji La'badah, aneuk Syekh Haji Al-Haurani Ibnu As-Sab'ah dari Mekah. Nyan ulama Aceh rayeuk Abu Hasan Krueng Kalé. Bèk lé takheun tapeuhareuem memperingati Maulid, pih tatamah saboh teuk memperingati keulebihan-keulebihan ulama Aceh. Nyan ulama barosa mak Abu Hasan Krueng Kalé, teumasok Abu Wahab Seulimum. Abu Wahab Seulimum mak sidroe ulama di Aceh rayeuk, nyang hantom pernah geuteurimong dana dari pemerintah Republik Indonesia nyang di Aceh maupun Jakarta meusaboh rupiah. Kareuna pakon beda malém ulama-ulama awai ngon ulama-ulama jinoe mak. Abu Wahab Seulimum gurèe nyang peutama Abu Ibrahim. Nyoe lôn peugah bak aneuk muda di Aceh rayeuk nyang taturi. Abu Ibrahim yah Bapak Majid Ibrahim gubunur Aceh. Nyan gurèe peutama. Dumna keukuatan Abu Ibrahim mak. Dua boh dayah. Saboh dayah aneuk inong, saboh dayah aneuk agam. Di teungoh-teungoh krueng. Antara dayah jéh ngon dayah nyoe teungoh-teungoh krueng, tidak ada jembatan. Hana teutuwoe. Tapi Abu Ibrahim sikhan uroe geuseumeubeuet bak dayah jéh, sikhan uroe bak dayah nyoe geuseumeubeuet. Hana teutuwoe ho rot geujak, wallahu alam. Nyan keukuatan ulama Aceh rayeuk Abu Ibrahim, yah bapak gubunur Aceh, Majid Ibrahim. Nyan gurèe Abu Wahab phôn. Ka gèt malém geubeuet bak Abu Ibrahim. Geukheun lé Abu Ibrahim, "Wahab, gohlom sép ileumèe. Beudôh jak cok ileumèe Samalanga." Geubeudôh Abu Wahab Seulimum, geujak beuet bak Abi Hanafiah di Samalanga, Aceh Jeumpa, ayah mertua daripada Abon Nazir Samalanga. Ka gèt malém geubeuet bak Abi Hanafiah Samalanga, "Ho ka droen Teungku Seulimum, ka jeuet neuwoe Seulimum jak peudong dayah droen. Lôn jok bak droen tarekat Syattariyah." Maka Aceh rayeuk mak tarekat Syattariyah nyang geumè lé Abu Wahab nyang geucok di Samalanga dari Mekah. Nyan keulebihan-keulebihan ulama Aceh. Bahkan mi dan ayah, tanyoe Aceh nyoe seubeunajih meunyoe ulama leubeh mak, sampai pih kirém keudéh u luwa nanggroe. Boh lôn keuneuk tanyong bak droeneuh mak, na neutupat mak dasar-dasar payong kuneng? Payong kuneng, payong dara barô na neutupat dasar? Hana. Sultan Laksamana Malahayati, Sultan Laksamana sidroe sultan inong nyang cukup hebat mak. Pasukan inong balée ya. nyang cukup dithèe keudéh. Sampai dithèe keudéh u nanggroe Cina, u Beijing. Salah saboh raja nanggroe Beijing Cina di Provinsi Shanghai. Nyang keujeuet di Aceh na takue Shanghai ureueng inong, bajèe koko takue Shanghai. Nyan bahasa Cina, makna koko abang. Bajèe koko, nyang bajèe lôb, geuboh nan bajèe koko. Nyan bahasa Cina, koko abang bahasa Aceh. Nyan. Takue Shanghai ureueng inong pakai, makna Shanghai nama provinsi nanggroe Cina. Nan provinsi Shanghai, makna Shanghai lurus, takue teupat. Jadi raja di Cina tadi Raja Xiang Ho. Raja Xiang Ho nyan mak diteupeue peureuseh pasukan Laksamana Malahayati cukup hebat Aceh raja inong. Diangkat aneuk saboh nyang gadis menjadi raja di Shanghai. Karena dikalon khalifah nyang geuklaim raja peureulak keudéh provinsi Shanghai cukup hebat. Geupeudong agama Islam di Shanghai. Ubena awak Cina di Shanghai mandum memeluk agama Islam. Jadi Raja Xiang Ho di Shanghai nyan cukup that-that keu raja inong. Nyoe jangan-jangan Raja Laksamana Malahayati akan geujak-geujak prang geutanyoe. Meunyoe meunan bah lôn kirém aneuk lôn saboh nyang gadis, lôn boh jih keu raja. Nan putroe nyan, aneuk Raja Xiang Ho nyan, Niang Ting Ming. Niang Ting Ming. Óh lheueh angkat aneuk meujadi raja mi, ubena elemen mantra beuracon dipeutamong mandum lam tuboh aneuk, kana keuneuk kirém u Aceh, dum na yo raja Cina keu awak Aceh, keu raja Aceh. Ipeutamong mantra beuracon lam tuboh putroe Niang Ting Ming. Jangankan hai mak, tajak éh sajan putroe Niang Ting Ming, tamat mantong maté teuh. Mantra beuracon dikirém dah keunoe u Aceh lé Raja Xiang Ho. Geusambot baik lé Sultan Laksamana Malahayati, Raja Niang Ting Ming. Ho rot mak geuteungoh, rot lam pulo keunoe Peunayoe. Rot lam pulo, pasukan beuribu, ratusan ribu geukirém keunoe, geuteungoh rot lam pulo, rot krueng Peunayoe geuteungoh keunoe u Peunayoe. Geusambot lé Sultan Laksamana Malahayati ngon payong dara barô jinoe mak, geuboh nan payong kuneng. Payong kuneng nyan payong reusam mak, reusam. Adat bak Po Teumeureuhom, huköm bak Syiah Kuala, kanun bak Putroe Phang, reusam bak Laksamana. Maka payong kuneng nyan payong reusam. Geusambot lah putroe Niang Ting Ming lé Sultan Laksamana Malahayati di Peunayoe ngon payong kuneng. Uroe nyan kheueh hai mak geuboh nan saboh kota di Banda Aceh, Kota Peunayoe. Pakon geuboh nan Peunayoe, disinan geusambot putroe Niang Ting Ming lé Laksamana Malahayati, geuboh nan Peunayoe, Peupayong. Geucok geupuwoe keu istana. Trok keunan geutanyong lé Sultan Laksamana Malahayati, "Tuan putroe, droeneuh jak keunoe peue tujuan?" "Lôn geukirém lé ayah keunoe silaturahmi ngon Sultan Laksamana Malahayati, ayah saya kagum terhadap Sultan." Geutanyong lé putroe Laksamana Malahayati, "Apakah Tuan Putri sudah pernah berumah tangga?" "Lôn ka lheueh lôn meukawen 100 boh raja. Mandum lakoe lôn keutika geumeuseutubôh ngon lôn mandum maté. Karena lam tubuh saya dimasukkan mantra beracun oleh ayah saya. Karena saya dikirim, hendak kirim ke Aceh. Maka lôn tidak ada suami di dunia ini kecuali di Aceh. Saya tidak ada suami." Soe saja nyang meukawen ngon putroe Niang Ting Ming, mandum maté mak, karena tuboh Niang Ting Ming geupasoe racun lé ayah, mantra beuracun. Meutupéh hanjeuet. "Alhamdulillah," kheun putroe Laksamana Malahayati, "jodoh Tuan Putri di Aceh ini. Kami anggap Tuan Putri anak angkat saya." Maka Sultan Laksamana Malahayati geuteurimong lah putroe Niang Ting Ming mak, jodoh gata disinoe di Aceh. Ngon soe geupeukawen? Ngon Teungku Syekh Hudam. Syekh Hudam Abu Lampeuneuen dari Kanaan geujak keunoe. Abu Lampeuneuen, nama geuh nyan Saidina Abdullah bin Abdullah Bani Hasyim, nyan keuh lakoe putroe Niang Ting Ming. Geubalek lah nan lé Sultan Laksamana Malahayati, geuboh nan Putroe Neng. Nan na deungoe mak? Nyan keuh Putroe Neng. Padahai kon Neng, Niang Ting Ming, Cina asli. Ubena ureueng agam meukawen ngon putroe Niang Ting Ming 100 boh lakoe mandum maté. Tapi trok keunoe u Aceh haléh racun ngon Abu Lampeuneuen, jodoh lah Abu Lampeuneuen, sehingga Putroe-putroe neng meuninggal dunia kuburan di Aceh Utara. Padahai nyoe di dasar di Aceh Rayeuk nyoe mak. Dumna hebat mi nanggroe Aceh geubri keubeureukatan lé Allah Subhanahu wa Taala. Mangat that-that wajar tapeugah memperingati Maulid. Mi, Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lheueh wafeuet, lhèe uroe wafeuet Nabi, Abu Bakar As-Siddiq mak geutanyong bak aneuk geuh Aisyah. Aisyah, istri Rasulullah. Aisyah, na peue lôn keuneuk tanyong neuk bak gata? Peue taneuk tanyong, Abu? Gata neuk leubeh teupeue teuntang hai Nabi. Kareuna gata tagoe lé Nabi Muhammad, bèk lé mantong neudeungoe. Mantong. Gata tagoe lé Nabi neuk dari poh 6 seupôt sampoe poh 6 beungoh. Ilôn hanya seukeudar sahabat keu Nabi. Teuntèe saja geuleubeh gata teupeue teuntang hai Nabi Muhammad daripada lôn meutuwah. Nyoe Abu, kheun Aisyah, meunoe neuk lôn keuneuk tanyong bak gata. Na saban neuk ibadat lôn ngon ibadat Rasulullah? Abu Bakar geutanyong bak aneuk, bak Aisyah. Geupet, geubleut Aisyah. Saban na bu ibadat droe ngon ibadat Rasulullah. Alhamdulillah. Geutanyong lom lé Abu Bakar. Nyak, na saban neuk seumbahyang lôn ngon seumbahyang Rasulullah? Geupet, geubleut Aisyah. Saban Abu seumbahyang droe ngon seumbahyang Rasulullah. Na leubeh Rasulullah bacut bak keuseumbahyang sunat beungkak gaki geuh Abu. Nyan lôn patéh neuh. Alheuh geutanyong lom lé Abu Bakar bak aneuk Aisyah, "Nyak, na neuk nyang hana saban buet lôn ngon buet Rasulullah?" Geupet, geubleut Aisyah, "Na Abu sipue. Hana saban buet Rasulullah ngon buet droeneuh, keucuali nyang teupeue lôn, laén meusidroe manusia hana teupeue Abu." Peue treuk neuk? Rasulullah Abu, watèe leumbôh bu lam pingan seupôt, walaupun bu nyan le tawadit, teutab geuweuek siblah pingan. Geubungkôh lam ôn geurusong geujak mè kota Madinah. Geujak mè kota Madinah, nyoe. Kareuna lam lungkiek toko kota Madinah, na sidroe Yahudi inong cukôp tuha ka, buta. Geujak seuleueng bu tieb seupôt lé Rasulullah. Nyan Abu nyang hana pernah neupeubuet lé droe, hantom pernah jipeubuet lé ureueng laén. Lôn nyang teupeue, kareuna lôn boh bu Rasulullah. Tieb seupôt geuweuek bu saboh sagoe pingan geujak intat kota Madinah. Teupike Abu Bakar nama, lhèe uroe Rasulullah ka lheueh wafeuet, teuntèe saja Yahudi nyan ka deuk. Geukheun lé Abu Bakar, "Jeuet neuk lôn gantoe seuleueng lé lôn meulalu seupôt?" "Jeuet Abu." Abu Bakar mak eunteuk seupôt watèe geuboh bu lé peurumoh geuh. Geuweuek saboh sagoe pingan, geujak intat keudéh kota Madinah. Nyan, geujak jingeuk, geujak jingeuk lam kota Madinah. Ulôn tuan watèe lôn tuan rawon-rawon kota Madinah, mak lhèe uroe lhèe malam tuan rawon-rawon kota Madinah, di Meukah lôn tuan peuet uroe sagai. Sang-sang watèe lôn kalon lungkiek toko kota Madinah, sang-sang nyoe sinan peurasaan lôn. Geujak jingeuk, leubeh meurumpok Yahudi tuha nyang geuduek lam lungkiek toko. Geuhah babah hana soe seuleueng-seuleueng bu ka lhèe uroe. Kareuna Rasulullah ka wafeuet. Geujak Abu Bakar bacut-bacut geucukéh bak mieng nèk nyan. Embang geucukéh geuhah babah ureueng tuha nyan. Geucok bu saboh lé Abu Bakar geuseuleueng, geuseuleueng, geumamoh, geumamoh, geumamoh bu. Sira geumamoh geupeunyum, geupeunyum lé ureueng tuha nyan. Abéh geuuek nyan geucok saboh treuk lé Abu Bakar geuseuleueng lom lam babah nèk tuha nyan. Geucok bu geumamoh, geumamoh, geumamoh. Watèe geucok saboh treuk lé Abu Bakar nyang keu lhèe geuneuk peuab, iteubiet narit sikét lam babah Yahudi tuha nyan. "Ho, ho, ho, kaseb, kaseb, bèk lé, bèk lé, bèk lé. Gasa that jaroe kah." Cukôp jiôh beda ngon awak seuleueng bu barokon. Étna jiôh beda mak ureueng seuleueng bu barokon. Laén that beda seuleueng bu barokon ngon uroe nyoe. Nyang barokon kiban mak, nyang barokon watèe trok lôn keunoe, watèe trok jih keunoe lhèe uroe ka likot hana ijak-jak lé jak seuleueng bu keu lôn. Icukéh bak mieng lôn pulan-pulan lupie that-that jaroe jih. Dipeujép ié keu lôn lhèe boh sendok mangat that-that bak kujép. Watèe seuleueng bu lam babah lôn ka lheueh digiléng bu lagèe teupông halôh mangat that-that bak kumamoh jeuet keu asoe ku. Lhèe uroe ka hana jak-jak lé jak seuleueng bu keu lôn, teuh trok kah keunoe ka cukéh bak mieng kèe, ka jak seuleueng bu lagèe aneuk batèe, kreueh kèe-kèe dak teugleng aneuk mata. Krib geuklik Abu Bakar, "Mak, mak, nyang seuleueng bu keu droeneuh barokon hana lé ka geuwoe bak Allah." "Siapa dia?" "Muhammad." "Muhammad? Muhammad soe po aneuk?" "Aneuk Abdullah, cucoe Abdul Muthalib." "Muhammad nyang kuteunak-teunak likèe tiep beungoh. Masalah droe teunak lôn hana kudeungoe. Pokok jih nyan ka geuwoe bak Allah. Man gata nyoe soe? Lôn sahabat beliau. Soe nan gata? Abu Bakar. Gata nyang kheun-kheun Abu Bakar As-Siddiq. Nyoe lôn ayah meutuwah Muhammad. Beutôi Muhammad ka meuninggai? Beutôi mak, Muhammad ka meuninggai. Gobnyan nyang seuleueng bu keudroe barokon lhèe uroe ka likot. Maka lôn nyang teupeue beliau meuninggai lôn jak seuleueng bu keudroe neuh mak. Krieb geuklik Yahudi nyan. Abu Bakar, tiep uroe kuteunak Muhammad, rupanya jih nyang seuleueng bu keu lôn barokon. Nyoe mak, Abu Bakar, usia lôn hana treb lé. Lôn karab maté, Abu Bakar. Dengarkanlah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yahudi tuha nyan hai mak geutamong Islam ketika usia lanjut, karena budi pekerti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang cukup that-that gèt. Maka wajar that-that mak tapeugèt memperingati Maulid. Bak geutanyoe lagèe nyang malam nyoe geubri pahala lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe jinoe mak cukup tasayangkan, nyoe bèk takheun tapeugèt memperingati Maulid, meuadat di Aceh hana muphom lé mak. Ôn takalon di aneuk inong saboh piasan, di aneuk gadih-gadih umu 17 thon. Ôn tagun kuah reundang sigoe reuneng, ôn tapajoh. Di aneuk agam pih meunan mak, hana lé, ka lé buet droe ka lagèe ureueng jameun. Pih taikot lagèe nèk-nèk geutanyoe. Mak geutanyoe neukalon watèe geuneupéh alat, geuneupéh bumbu, duek aneuk sampéng mak, kalon mak peubuet, geujok cuntoh. Geuduek sampéng mak, geujak seumbahyang meuseujid geumè aneuk, geujak meulasah geumè aneuk, geujak bak khauri geumè aneuk. Watèe geupéh bumbu ungkôi geupeuduek aneuk sampéng nyak meurunoe. Inoe hana lé aneuk duek sampéng mak, peusieng keut péh alat hana lé mak. Di ureueng jameun mak geupeuduek sampéng neuk duek ngieng. Beujeuet wan ié bu, watèe meu blang, beujeuet teun apam óh buleuen Isra, beujeuet teun leumang óh buleuen Ramadhan, beujeuet teun timphan óh uroe raya, beujeuet teun boh lu ngon kuéh bingkang, beuék peusaban ngon kuéh luwa, beujeuet teuh lontong ngon saté matang, beujeuet teuh reunang ngon kuah daleuca, beucarông magun óh peugöt hiasan, óh jampang-jampang musibah teuka, beucarông magun óh peugöt hiasan, óh jampang-jampang linto barô teuka, beujeuet teuh adèe tapèe ngon bingkang, óh jampang-jampang buleuen puasa, beujeuet meuseukat dodoi peukarah, kuéh that meugah óh watèe pesta, tahias ranub taboh lam batèe, ranub seulangké tuka meunuka. Beujeuet ceumeucop óh deungon wéng kilang, óh jampang-jampang tatampai ija, beujeuet seumula watèe meu blang, beujeuet teuh eumpang ngon manyum tika, tapeugöt wirid óh meu'en arisan, óh jampang-jampang musibah teuka, peugöt keulompok lakèe bantuan, peugöt kumpulan ibu PKK lam gampông mak. Beucarông-carông ureueng inong mak, tapoh adat-adat jameun inoe hana muphom lé dum mak. Ureueng jameun mak hanya hai hana bangai. Kamoe jameun thon 69 baroe jih, kana di Aceh kana cit lagu-lagu lagèe lagu jinoe, tapi hana bansat-bansat lagu jameun, lagu dangdut. Dangdut jameun hana geuboh nan dangdut, jinoe ban geuboh nan dangdut baroesa. I kamoe carông tim lagu jameun, tameubeda bacut irama lagèe, tapi makna lagu jameun gèt-gèt that. Lôn tuan teuingat saboh lagu ureueng inong ngon suami. Jadi keubaikan suami geunyanyikan lé ureueng inong, ureueng lakoe nyang meurantau Malaysia. Teuingat tuan lagu jih meunoe mak, mungken droe mantong teuingat. Kenapa adik wajahmu kini muram selalu? Na teuingat na? Itu oh ini, betapa tidak, betapa tidak sedih hatiku. Itu ini. Abang kan pergi, abang kan pergi, tak akan lama. Hanya seminggu, duhai sayangku, di Malaysia. Na teuingat lagu 69? Hapuskan air matamu, jangan menangis sayang. Sungguh katamu, sungguh katamu kan kudoakan. Nyan lagu dangdut jameun mak jeuet keu naseuhat teuh. Saboh teuk lagu dangdut teuingat lôn tuan dikarang di Titi Sandra ngon Muhsin Alatas. Ha. Peue lagu teuingat lôn tuan? Ke manakah sayang tujuan kita pergi bergembira malam ini, bergembira malam ini? Iseuôt inong, terserah padamu ke mana engkau mau, bilang dulu sama ibu, bilang dulu sama ibu. Teuseurah bak droeneuh bang, tapi tajak barangkaho jeuet tapeugah bak mak ilée, meunan makna lagu. Bagaimana kalau kita ke Binaria? Banyak pengunjungnya melantai di sana. Dengan hati rela ku pergi bersama, tapi jangan lupa kembali segera. Marilah bersama kita ke Binaria bergembira malam ini. Nyoe meunan mak lagu dangdut jameun. Titi Sandra Muhsin Alatas thon 69 lôn tuan teuingat. Na makna, gét makna. Lagu dangdut jinoe mak pernah lôn deungoe bak HP puta lam keudè lôn lé aneuk miet, lôn lakée meuah mak beuh. Aku tak mau cintaku dikocok-kocok. Ka that geulet ma keu lagu dangdut. Jadi, ék na beda lagu dangdut jameun, ék na beda lagu dangdut nyoe jiôh, jiôh that-that. Nyang keujeuet mak peureulée peungeurtian geutanyoe. Meuintat linto barô jameun mantong hana saban ngon jinoe nyan. Hana saban. Beudôh linto barô dari Gampông Barô Banda Aceh jak intat keunoe Ujong Blang mak. Aneuk muda Ujong Blang 100 meter ngon rumoh atra barô ipreh linto barô dari Gampông Barô Banda Aceh. Meunyoe hana carông saleuem geubri lé ureuëng Gampông Barô, han trok linto barô bak rumoh atra barô. Intat linto barô kamoe malam. Poh 11 malam trok linto barô bak rumoh atra barô, poh 1 malam barô duek peulami. Nyan linto jameun. Ban trok di Gampông Barô, aneuk muda Ujong Blang ka idong 100 meter jiôh meupageue ngon rumoh atra barô. Dong preh. Nyan, siap inan aneuk muda, teungku imum hana jiteu. Nyan, geubri saleuem, saleuem jameun meunoe. Sunat saleuem bak kamoe nyang jak seukeulian. Bak teungku nyang preh teurimong saja. Waalaikumsalam. Assalamualaikum saudara lôn ikhwanana. Bandum seumua sineuk na nyang ikot Nabi meuadat-adat. Cit that geuyue dalam agama. Bék jeuet keu dawa saudara tanyoe saboh ma. Nyoe bungong jaroe hai teungku bak kamoe na, beuneuteurima sineuk na ngon seunang até. Linto barô hai teungku ka kamoe ba, beuneuteurima sineuk na ngon seunang até. Nyan saleuem ureuëng Gampông Barô mak trok Ujong Blang. Ibeudôh aneuk muda Gampông Blang mak. Isambot saleuem cukup indah nyang berbeda. Sunat saleuem bak teungku nyang jak seukeulian. Bak kamoe nyang preh teurimong saja. Waalaikumsalam, waalaikumsalam li ikhwanil hadirin. Assalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Assalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Hana bak kaméng, bak kaméng dijak duek boh goh. Hana bak puyôh teungku beuh ikulée dupa. Hana meuharab di kamoe idang meureugoh. Peue nyang teungku boh kamoe anggab keu peunawa. Nyan saleuem aneuk muda gampông Ujong Blang. Meuiseuk linto barô tujoh boh langkah, kon cit tamong laju. Poh 1 malam barô trok linto barô ateueh palami. Nyan linto barô jameun. Linto barô jinoe intat linto barô uroe. Beudôh linto barô dari Sigli jak intat keunoe gampông Ujong Blang, siteungoh 12 barô trok linto bak rumoh dara barô. Dan kadang tamong linto barô bak rumoh dara barô poh 12. Ureuëng agam tamong dalam keu geuchik limong droe, ureuëng inong 20 droe, laén pajoh bu bak tenda. Seurah teurima linto antara geuchik ngon geuchik. Cok linto barô peutamong dalam peuduek ateueh palami, foto-foto lah. Teungoh foto-foto, duh tadeungoe di meuseujid. Allahu Akbar, Allahu Akbar, geubang leuhô. Lôn keuneuk tanyong bak droeneuh mak. Na mak di gampông geutanyoe Ujong Blang, dara barô ngon linto barô teungoh duek palami geubang leuhô di meuseujid. Dikheun lé dara barô bak linto, "Bang, bék lé taduek palami ka geubang leuhô, jak tajak tueng seumayang taseumayang ilée, nyan barô taduek lom palami." Na mak dara barô meunan disinoe? Hana. Oh ma, saban that-that lagée bak lôn. Meunyoe na lagée nyan dara barô sinoe, kée lakée péng bak gubunur saboh miliar keu dara barô nyan. Nyan keunan teubiet kada seumbahyang, hai ma. Maka taubah adat nyang ka geupeudong lé ulama jameun, bék ka pike-pike lé awak kah jinoe seunang ulama Aceh. Hana. Hana seunang ulama. Taubah adat nyang ka geupeudong lé ureuëng tuha jameun, bék tapike-pike lé tanyoe Aceh nyoe geubi keubeureukatan, malah geupeumurka lé Allah Subhanahu Wa Taala. 15 juta jeuet tasewa palami, 20 juta tasewa palami, 25 manyam tacok jeuramé aneuëk, tapi agama teutab reuloh. Mak, beutrok keunan neupike, mak. Nyang keu al-haqqu bila nizamin, yatlibuhul batilu binizamin. Kebenaran yang tidak terkoordinir bisa saja dikalahkan oleh kesalahan-kesalahan yang terkoordinir. Kafé mak seunang jih taubah adat Aceh mi. Padahai Aceh cukup geubi keutrok keuhormatan lé Allah mi dan ayah. Nyang keujeuet hai mak bék lé takheun tapeuhareuem tapeugadôh adat memperingati Maulid, payah tatamah keulebihan-keulebihan ulama Aceh. Nyoe tacok saboh teuk ulama di Pidie mak. Abu Chik, Teungku Chik di Pasi keunan deungoe-deungoe. Watée tsunami hana keunong ié tsunami. Abu Waido lam pusaka. Nyang boh nan Blang Pidie, Aceh Barat, Teungku Chik di Pasi nyang boh nan Blang Pidie. Nyang peuislam Raja Batak, Teungku Chik Panté Geulima Pidie Jaya. Nyang cipta kantô MUI di Jakarta, Abu Abdullah Ujong Rimba Pidie, teudong MUI Jakarta. Nyang boh nan TNI di Indonesia, Bapak Syamun Gahru Teupin Raya, ureuëng Aceh. Lahé nan TNI di Indonesia. Nyan Bapak Syamun Gahru nyang boh nan, ureuëng Teupin Raya mak, Panglima TNI. Pakon geuboh nan Gahru, Gahru gadée Harun, gadée nan ma geuh, Harun nan yah, geuboh nan Pak Syamun Gahru. Teungku Chik di Pasi lam pusaka, mak Teungku Abu Waido lam pusaka, watée keuneuk meuninggal donya meureubot janazah. Abu, meunyoe abéh umu droeneuh kuburan droeneuh Abu lam lampôh dayah. Abu, meunyoe abéh umu droeneuh kuburan droeneuh lam lampôh meuseujid lé wakaf tanoh meureubot janazah. Geukheun lé Abu Waido, "Neuk lôn bansa Aceh, bék tareubot neuk janazah lôn, lôn damé jeuet nyak." Kiban Abu neudamé, teubiet keunoe u luwa. Geuteubiet Abu Waido mak u luwa keunan u leuen, geudong di leuen, geukheun lé Abu Waido, "Neuk, lihatlah aku melemparkan tongkat. Di mana jatuh tongkatku, di situlah engkau buat kuburanku." Geucok tongkat lé Abu Waido lam pusaka geurhom mak, meulayang-layang, meulayang-layang dipo tongkat. Ho rhot tongkat, ié leubue keuman tanjong bak binéh Pasi. Dua goe lôn tuan dakwah bak meuseujid nyan dan mantong tongkat nyan ateueh mimbar Jumat meuseujid tuha, seumpat lôn foto ngon HP, mantong utuh that tongkat geurhom lé Abu Waido masa jameun brih mantong tongkat ntak malam nyoe. Watée geujak jikoe jiôh dipo tongkat lé ulama Aceh, 21 batée dipo tongkat geurhom lé Abu Waido, di situlah kuburan Teungku Chik di Pasi diberi nama. Watée tsunami hana ié tsunami mak duek nan keuramat. Dari lampôh saka geurhom tongkat 21 kilo batée u Waido keudeh u Pasi. Geuboh nan Teungku Chik di Pasi. Meunyoe tapeugah bak aneuk-aneuk muda Aceh nyang hantom peunah dijak bak dayah, hantom peunah jak beuet kitab-kitab kuneng mak, nyan han dipatéh, meunyoe sikula meululu dijak han patéh. Nyan hana imat bak ileumé, hana imat bak ileumé akai, Teungku. Masa sidroe ureuëng tuha geurhom tongkat 21 batée nyan han imat bak ileumé akai. Payah tatanyong akai kah göt. Akai kah göt, duek akai kah pane mat bak ileumé, mat ileumé keutan. Nyang keujeuet meunyoe hana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyang keudua, meuhana tabeuet kitab fiqah, roh lam salah buet teujahé. Nyang keulhèe, meuhana tabeuet kitab tasawuf, roh tapajoh bangke-bangke. Nyang keupeuet, meuhana tabeuet ileumé mantek, ék-ék pih tatoh lam tika. Ureuëng Aceh peuet boh ileumé wajéb malém, maka geuboh nan lam nanggroe Aceh tuha peuet. Nyang keuteubiet kata-kata tuha peuet. Hana bak nanggroe gob tuha peuet nyang na di Aceh. Tapiléh tuha peuet 12 droe, pakon hana takheun tuha 12. Tapiléh tuha peuet, 12 pakon hana takheun tuha 10, keupeue takheun tuha peuet? Soal, jika kita ditanyai orang, dari mana asal kata tuha empat lam nanggroe Aceh? Jawab bahwa asal kata tuha empat lam nanggroe Aceh, ureuëng Aceh peuet boh iéleumé wajéb malém, maka geuboh nan tuha peuet. Istilah teubiet kata-kata tuha peuet. Nyang peutama tauhid, tauhid hakikat deungon Allah. Tauhid ulama Aceh bék ka sabat lagée tauhid-tauhid ulama luwa nyan. Lagée tauhid ulama-ulama nyang trok keunoe hana saban. Hamzah Al-Fansuri, ulama hakikat. Syekh Nuruddin Ar-Raniri, ulama syariat Muhammadiyah. Hamzah Al-Fansuri, ulama hakikat Ahlussunnah wal Jamaah. Hai geupeututoh huköm lé Ar-Raniri keupada Hamzah Al-Fansuri. Kiban hai geupeututoh huköm, kata-kata Hamzah Al-Fansuri, "Tuhan lam keupiah lôn." Astaghfirullahaladzim, masa Tuhan lam keupiah droeneuh sesat. Adak sesat teutap Tuhan lam keupiah keuh hai Ar-Raniri. Nyan bahasa ulama Aceh, bahasa hakikat, dum nan dekat dengan Allah. Droeneuh kupancong, adak ka pancong teutap Tuhan lam keupiah keuh hai Ar-Raniri. Nyan bahasa ulama Aceh. Maka tauhid ulama Aceh ngon tauhid ulama luwa bék kajak peusaban. Jiôh that-that. Keuputusan Hamzah Al-Fansuri, keuputusan Syekh Nuruddin Ar-Raniri, Hamzah Al-Fansuri wajéb pancong. Crub geupancong, bam rhot ulée. Rhot ulée keudeh badan keunoe ulée Hamzah Al-Fansuri putôh dua antara takue deungon ulée. Teuseunyum-seunyum wajah Hamzah Al-Fansuri, teukhém-khém. Geukalon lé Ar-Raniri, subhanallah. Rupanya Hamzah Al-Fansuri beutôi-beutôi ulama hakikat, beliau tidak sesat. Karena ia that-that takot sesat aneuk murit nyang singoh, maka geupancong geuanggab sesat lé Syekh Nuruddin Ar-Raniri. Teungoh teuseunyum-seunyum nyan hai mak, geubeudôh badan Hamzah Al-Fansuri. Gohlom na ulama ateueh rhueng donya nyoe nyang geubeudôh badan geujak cok ulée droe geujak mé u kubu, keucuali ulama Aceh Hamzah Al-Fansuri. Geubeudôh badan Hamzah Al-Fansuri, geucok ulée droe geutatang, geujak mé keudeh u kubu, trok bak teumpat kuburan, sinan kheueh rubah Hamzah Al-Fansuri beserta keupalanya. Wallahu alam nyang peugét kuburan sidom tanoh ngon tak ngon meulayeue kuburan Hamzah Al-Fansuri mak di Ujong Pancu, Banda Aceh. Pakon geuboh nan Ujong Pancu, disinan kheueh geupancong Hamzah Al-Fansuri lé Syekh Nuruddin Ar-Raniri. Nyan ban hanya ulama Aceh. Maka ulama Aceh 13 droe ka itakée lé Snouck Hurgronje. Nyang peutama Teungku Dibitai dari Turki ahli hisab. Ahli hisab kon carông piep rukok, carông kalon kutika. Nyan, di Malaysia ijak keunoe tanyong pajan buleuen puasa, pajan tameulé meu, pajan pula kacang, pajan pula bawang. Nyan bak Teungku Dibitai dari Turki ahli hisab. Nyang keudua Abu Lampeuneuen, peulindong tanaman lada, lakoe Putroe Neng. Na buku bak lôn tuan. Abu Lampeuneuen, peulindong tanaman lada, Aceh kaya lada. Nyang keulhée Teungku di Anjong dari Arab. Nyang keuteupeue Teungku Abdul Kadir Islam 100%. Nyang keulimong, Tuan Diboh, Diboh keudeh u Aceh, keudeh u Pidie, kuburan di Aceh Rayeuk, ahli pengobatan untuk mendapatkan keturunan. Nyan 13 droe ulama Aceh ka itakée lé Snouck Hurgronje hana beurani prang. Ahli pengobatan untuk mendapatkan keturunan. Meunyoe na ureueng inong mak ngon ureueng agam geumeukawen 30 thon hana aneuk, jak bak Tuan Diboh. Alhamdulillah, insya Allah akan lahé aneuk miet mak, dum nan keuramat. Alayan nyang keunam Teungku Diweueng peunangkal pancuri. Meunyoe na pancuri dijak cue kaméng bak Teungku Diweueng, meuhana geutiyok jalan, 3 minggu meuwot-wot lam lampôh han teuhorot teubiet. Nyang keunam, nyang keutujôh Teungku Lam Pisang, abi geutanyoe mak, abi Lam Pisang. Teungku Lam Pisang mempunyai ilmu kebal. Hana peue jak pré aneuk brand lé Belanda mak saboh empang. Sigunca han mampang keukuatan Abi Lam Pisang mempunyai ilmu kebal. Snouck Hurgronje meugok-gok nyan ulama Aceh Rayeuk. Teungku Lam Pisang mak, Abi Lam Pisang tuan Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman. Syekh Muhammad Saman Teungku Chik di Tiro lahé di Pidie asli. Geujak beuet keudeh Meukah. Watée malém geubeuet di Meukah, geuwoe di Meukah geumeukawen ngon aneuk Abu Lam Pisang Aceh Rayeuk. Alheuh meukawen Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman ngon aneuk Abu Lam Pisang Aceh Rayeuk, lahé saboh aneuk agam. Aneuk agam nyan geupeukawen ngon Cut Mirah Gambang, aneuk Cut Nyak Dhien, aneuk ngon Panglima Ulée Lé. Cut Nyak Dhien lhée boh lakoe mak, lakoe teurakhé Teungku Umar Johan Pahlawan. Aneuk lakoe peurtama Panglima Ulée Lé. Geumeukawen Teungku Chik di Tiro ngon aneuk Abi Lam Pisang, lahé saboh aneuk agam. Aneuk agam nyan geupeukawen ngon Cut Mirah Gambang. Lheueh geupeukawen ngon Cut Mirah Gambang, lahé, lahé, lahé. Keuturonan keulhèe lahé lah wali geutanyoe Hasan Muhammad di Tiro. Maka wali nanggroe Aceh Hasan Muhammad Tiro, siblah gaki u Aceh Rayeuk, siblah u Pidie, mak eu, bèk na anggab remeh, mak meutuwah. Nyan keulebihan ulama Aceh. Lheueh nyan, ulama Aceh mak geukarang kitab, carông karang kitab. Kitab lapan geukarang di Teungku Chik di Langét Lôn Putôh. Mantong basa Aceh bak lapék kitab lapan. Walaupun kitab nyan teubiet di Semarang. Alhamdulillah, sekalian puji Allah Rabbi Tuhan kuasa. Setelah puji Allah wa hana seulaweuet meuhat akan Sayyidina. Ajaib subhanallah, wasiet sepatah dagang nyang hina. Nyan kata-kata Teungku Chik di Langét Lôn Putôh, mantong bak lapék kitab lapan, walaupun kitab nyan teubiet Semarang. Ulama Aceh geukarang kitab, ulama Baghdad geukarang kitab, ulama Aceh keuramat lom sigoe treuk. Dumna tingkat keuramat ulama Aceh, hana lom na tingkat ulama nyang mampu geusambot aneuk bom bak Belanda hana meuledak, keucuali ulama Aceh Rayeuk, Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi, Teungku Chik di Tanoh Abée. Teungku Chik di Tanoh Abée nama geuh Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi, Dunek Abu Dahlan. Mampu geusambot aneuk bom bak Belanda hana meuledak. Watèe ibom pesantren Tanoh Abée lé Belanda, mak, Teungku Chik Tanoh Abée geugrôp udeueng, plup geusambot aneuk bom geudatang. Lagèe ureueng sambot bola, mak. Ikalon lé Belanda, yé, hai sambot. Oh ma, gohlom na ureueng sambot aneuk bom kaya. Masa han meuledak, até sambot, siapa dia? Ya, Belanda. Gohlom na bansaboh donya nyoe mampu sambot aneuk bom keucuali ulama Aceh Rayeuk, Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi, Teungku Chik di Tanoh Abée. Latée Belanda nyan meunyoe geurhom aneuk bom nyan teuke kabeh hana lé ke. Geuhôi, nyan na jak keunoe that. Nyoe keu iman gata nyan ka lôn sambot. Cacok tapo gampông tapeuleumah bak ma teuh. Ngon tak ngon uroe nyoe mantong aneuk bom bak museum Belanda nyang geusambot lé Teungku Chik Tanoh Abée. Baroekon tiep thon jak ziarah kuburan Teungku Chik Tanoh Abée di Belanda, meunan pamflet basa Belanda. Jinoe wallahu alam teuta nyan Dunek David. Dunek David. Maka raja di Aceh Rayeuk hana laén David. Nyan raja di Aceh Rayeuk. Nyoe lôn bri thèe bak aneuk muda. Walaupun David takalon sidroe ureueng aneuk muda yang begitu hebat, beliau itulah raja di Aceh Rayeuk. Cucoe Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi. Geudeungoe lé Teungku Chik Abée Geutah mantong geulumpang dua. Subhanallah, sahabat lôn tuan geusambot aneuk bom bak Belanda hana meuledak. Pakon hai rot mata kèe sineuk treuk keuneuk sambot. Geubeudôh Abée Geutah mantong geulumpang dua, geubeurangkat mak geutôb tungkat geujak u Aceh Rayeuk, geujak beusalaman dua droe ulama Aceh, beusalaman jak mumat jaroe. Teungku Chik di Abée Geutah geujak mumat jaroe beusalaman Teungku Chik Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi. Bak beusalaman nyan keuh mak, iteubiet keucamatan saboh di Aceh Rayeuk, Keucamatan Seulimum, asal kata daripada salaman. Seulimum asal kata daripada salaman. Andai kata hana geumat jaroe dua droe ulama Aceh, hana Keucamatan Seulimum di Aceh Rayeuk, nyang na Tanoh Abée, hana bangai nyan. Maka wajar that-that aneuk muda Aceh Rayeuk peugöt memperingati Maulid tiep thon. Takaji sejarah-sejarah ulama awai. Meunyoe Aceh Rayeuk nyoe nyang geupeumurka lé Allah laén mudah mantong. Meunyoe aneuk muda Aceh Rayeuk nyoe bangsat, aneuk muda laén mudah mantong bangsat. Lôn tuan berterima kasih kepada adik-adik lôn tuan. Taundang lôn tuan meunan tapeugöt memperingati Maulid. Bahkan Pak Geuchik pernah geucerita bak lôn tuan, gohlom na pernah kamoe teungku peugöt dakwah keuci malam nyoe. Alhamdulillah. Sebenarnya tiep malam ujeuen malam nyoe hana geubi ujeuen Allah berkat aneuk muda geutanyoe. Payah tapeugöt, tapeugisa keumbali kiban hebatnya Aceh Rayeuk. Maka lôn peugah bak aneuk muda, bèk diteukheun tapahareuem memperingati Maulid, pih tatamah saboh teuk memperingati kelebihan-kelebihan ulama Aceh mi dan ayah. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, mi, tanyoe tapeugöt memperingati Maulid malam nyoe. Haba na lhèe macam, lhèe macam haba. Nyoe lôn keuneuk tanyong bak droeneuh mak malam nyoe neujaweueb siat. Nyang peutama na haba tan buet. Nyang keudua na buet tan haba. Nyang keulhèe na haba na buet. Nyoe peutama, lé nyang peutama na haba tan buet, haba rayeuk that-that buet meusikrek tan. Na neuteusoe mak? Hana tem-tem soe. Dem tho. Nyan na haba tan buet. Nyang keudua na buet tan haba. Buet rayeuk that-that, haba meusikrek tan. Na neuteusoe? Hana cit. Pancuri. Rayeuk that buet pancuri. Neukalon lagée pancuri jameun. Pancuri di Aceh hana saban lagée pancuri nanggroe laén. Mak, i Aceh hana le mak pancuri, tujoh droe sagai. Tujoh droe sagai. Maté sidroe gantoe sidroe, tujoh. Neukalon di Aceh, nuraka tujoh. Guha tujoh empat laweueng. Ureuëng maté geupeutujoh. Nuraka tujoh, guha tujoh, oh, burông tujoh. Kan? Pancuri tujoh, tujoh droe sagai. Hana leubeh. Ha. Di pancuri jameun mak, angkat salut bak ié rumoh hana meuiet riyeuen. Meugroe-groe po rumoh teungeut geuh hana geuthée. Tujoh neuk hana riyeuen. Peutama sungkét pintoe hana geuthée lé po rumoh. Rayeuk that buet, haba meusikrek tan. Alèh teuntah bintéh saboh budang, ipeutreun padé sigunca, hana geuthée lé po rumoh, meugroe-groe teungeut geuh. Isungkét leumari cok méuh 10 manyam, meugroe-groe teungeut po rumoh hana geuthée. Ijak keudeh u anjong bu, dipajoh bu lam keuneuk diseungeung keungkeut. Icok adang kayong dicét bak po rumoh beu sapoe bak muka hana geuthée. Pajan geuthée singoh beungoh geubeudôh, "Eh, hai abui, eh, bintéh. Padé taléh keu bijéh. Eh, leumari gata hana lé méuh." Nyan jineumé saram keuneuk mé teuh keu kabéh. Mai gata pané adang bak muka, idon pané adang ah. Oi, teuma peubuet ateueh tanyoe cit. Buet pancuri asai. Man peue hana neuthée beuklam. Hai droe kuhèk that-that kuwoe blang pané kuthée di gata simalam meuh tabeudôh-beudôh duek ikli neumé hana tathée. Ilong kuthée beuklam kréh kroh. Deuh kudeungoe kréh kroh kupike mi. Nyang kréh kroh nyan hai mak pancuri ék rumoh geuboh nan kréh kroh bahasa nèk teuh jameun. Bahasa bungéh keu pancuri kréh kroh bahasa meubalek jih nyan. Kréh kroh taulang koh kréh. Pakon kréh kroh keuneuk koh kréh, kréh kroh koh kréh, koh kréh kréh kroh. Nyan keujeuet treuk malam teuh neuwoe rumoh deungoe kréh kroh neupeugoe ju buet nyan beudôh hai buet hana kuteupeu kréh kroh lé keuneuk koh kréh droe. Nyan hai mak pancuri na buet tan haba. Buet rayeuk that-that haba meusikrek tan. Nyang keulhèe. Nyang keulhèe na haba na buet. Na neuteusoe. Nyang takeuneuk peugah malam nyoe, na haba, na buet. Soe ureuëng jih? Nabi Muhammad, Muhammad aneuk Abdullah. Oh di nanggroe Meukah, ya Meukah asal nyang mula. Abdul Muttalib geusabit Hasyim nan ayah. Abdul Manaf di Meukah bandum seumua. Ummi peulara Baginda Siti Halimah. Oh Siti Aminah meutuwah nyang nama poma. Kulét neuputéh peureuséh lagée hana ban. Aneuk neuh nyang agam bangsawan lagée meurdehka. Aneuk inong peuet geuseubut aneuk agam lhée. Wafeuet panghulée jeuet balée sikureueng nisa. Aneuk inong peuet geuseubut aneuk agam lhée. Oh, umur panghulée meuteuntée 63. Rasul 25 geuseubut dalam Quran. Oh, nama tuan nyan Sulaiman, Zulkifli, Musa, Adam dan Yunus, Saleh dan Syu'aib geuseubut, Idris ngon Hud, Daud, Lut dan Yahya, Isa, Nabi Ismail neugaséh até nyang salim, oh, Nabi Ibrahim ya Halim nyang sie aneuk na, Nabi Ilyasa, Ishak, Muhammad yatim, oh, Rasul nyang karim ya Halim ka sampoereuna. Nyang keunyan mak nyang keuneulheueh, nyang na haba na buet. Toh cuntoh na haba na buet. Hai umat lôn ka seumbahyang sidroe simalam limong boh watée beuh. "Man taraka salata muta'ammidan faqad kafara jiharan." Soe mantong nyang tinggai seumbahyang sigoe mantong diseungaja jeulaih kafé. Nyan hana tawar-menawar hadis nyan. Sampai Abu Bakar geuklik. "Man taraka salata muta'ammidan faqad kafara jiharan." Soe mantong tinggai seumbahyang sigoe mantong seungaja, jeulaih kafé. Nyan dum hadih Nabi, sira geuklik geuwoe Isra Mi'raj. Hadih nyan geucok lé dua droe imum, Imum Syafi'i ngon Imum Hambal. Imum Hambal kareuna hadih nyan geupeuhareuem kada seumbahyang. Imum Hambal. Meunyoe droeneuh sinoe di Aceh rayeuk neuikot Imum Hambal, bék neukada seumbahyang. Kareuna hadih nyan. Tapi Imum Syafi'i geupeuwajéb kada seumbahyang kareuna hadih nyan. Maka bék neumeudawa-dawa. Meunyoe droeneuh ikot Imum Syafi'i kada seumbahyang, bayeue utang. Geuboh cuntoh lé Imum Syafi'i. Sidroe aneuk muda bék jak-jak lam peukan, peuneng jih, rubah ateueh boh manok gob teungoh mukat, anco boh manok 100 boh. Hana seungaja rubah aneuk muda nyan, rubah keudroe mumang. Na payah bayeue, payah bayeue meu-50 boh. Kareuna hana seungaja, sabab gob tubang peurumoh ipeubloe. Jak sewa kiyôh ipeuduek boh manok 100 boh, gudang garam peuet boh bungkôh. Ji samsu saboh bungkôh teungoh, ka tacrup teungoh ateueh boh manok jih. Bayeue meusiteungoh lah ka kira. Tapi sidroe aneuk muda hana mumang, hana peuneng, diseungaja digrob ateueh boh manok gob teungoh mukat, na payah bayeue, aleuh tatrom 15 goe boh manok ban 100 payah bayeue. Maka sengaja dengan tidak sengaja wajéb kada seumbahyang. Meunyoe droeneuh ikot Imum Syafi'i, neukada seumbahyang. Meunyoe trok ureuëng hai tidak boleh kada seumbahyang, meujanggot. Neutanyong, "Idroe na tinggai seumbahyang?" "Na lhée goe," jeulaih kafé. Nyan keuh nyan Imum Syafi'i, "Tidak boleh kada seumbahyang, subhanallah, subhanallah, kada seumbahyang haram." Neutanyong, "Apa na tinggai seumbahyang?" "Na sigoe," jeulaih kafé. Imum Syafi'i nyan geuman, maka meunyoe droe ikot Imum Syafi'i, kada seumbahyang. Ya. Nyang keujeuet mi dan ayah. Nabi Muhammad na haba na buet, seumbahyang droe geuh sendiri beungkak gaki bak geuseumbahyang. Hai umat lôn tasayang keupada aneuk yatim beuh. Watée Nabi geusayang keu yatim, droe geuh sendiri yatim. 3 thon 3 buleuen lam kandongan, meuninggai ayah, 6 thon umu meuninggai mak. Ka sayang keupada aneuk yatim, droe geuh sendiri yatim. Nyang keujeuet mak takhanduri moled di tanyoe mak tasanduri yatim. Hareuem tabi khanduri keu jamé laén, meunyoe gohlom tapeujamé aneuk yatim lam meunasah walaupun tujoh droe. Sidroe ureuëng na geupeudarah kaméng mak di Meukah, kibaih basa geutanyoe saboh. Geumeuhajat, "Ya Ilahi wa Rabbi wa Sayyidi ya Maulana, beureukat Meukah Madinah, beureukat Baitullah, deungon beureukat Rasulullah, deungon beureukat uroe lahé Rasulullah. Beupanyang umu kibaih lôn, watée trok umu dua goe haji, lôn sie kaméng lôn khanduri, lôn peugah ulang tahun lahé Nabi." Keu Nabi meuhajat, mantong udeb Nabi mak. Paih trok 2 thon umu kaméng nyan, meumukurab di kaméng nyan. Mukurab di kaméng nyan lam idong lam mata. Geujak bak Rasulullah, "Assalamualaikum Rasulullah." "Waalaikumsalam." "Kon bak kuhariet patah Rasulullah." "Kiban kon bak tariet patah?" "Na kibaih saboh lôn meuhajat-hajat lôn khanduri keu uroe lahé droeneuh. Tapi watée kujak sie ka mukurab lam mata lam idong, sah lôn khanduri keu uroe lahé droeneuh Rasulullah." "Ma hana kibaih laén?" "Hana Rasulullah, sitok nyan saboh nyang kumeuhajat, cukôp sayang Rasulullah keuneuk khanduri droeneuh keu uroe lahé droeneuh." "Sah?" "Mantong sah. Tahôi aneuk yatim rumoh gata lhée droe, tapeuleumah kaméng mukurab nyan. Nyak, nyoe kaméng nyoe keuneuk sie keuneuk tagun, hana kutagun kurab-kurab ih. Asoe kutagun ék ka pajoh, dua droe dikheun ék, ditikée han ék. Sidroe han, sidroe keuhan, gohlom sah. Kiban cit mita aneuk yatim sidroe teuk, peuleumah kaméng nyan. Nyak, nyoe kaméng nyoe kumeuhajat keu khanduri Rasulullah keuneuk sie, keu uroe lahé Nabi. Nyoe kaméng nyoe na kakalon meukurab, na. Keuneuk sie, kupinah kurab nyan hana kutagun, ikah ék ka pajoh. Ilôn hana han tagun kurab, adak dumpeue ék ku. Ék kupajoh mantong, asai neupinah kurab-kurab. Ék keuban lhée, ék sah takhanduri keu uroe lahé lôn. Ukoran bak aneuk yatim mak. Nyang keujeuet memperingati kelahiran Nabi tapeugah moled, ya tuni, santuni yatim piatu ilée, barô tabi keu camat, barô tabi keu mukim, barô tabi keu syik, aneuk yatim ilée. Hanjeuet ulée, meutanyoe keu lanjut pajoh mak oi rumoh. Itanyoe takhanduri rumoh hôi aneuk yatim lhée droe barô hôi jamé-jamé saboh sikula teuh. Itanyoe kon meunan mak lôn tuan kalon keu di Aceh piasan lawét nyoe, aneuk yatim nyang le ureuëng sayang nyang lagak-lagak mai mantong. Uroe meuleuet nyan kah kali ka pajoh bu nyan is. Gohlom, oh ko, sayang that, ka hana soe jok bu, cok neuk bôk jeuet bu soe bungkôh, nyoe soe bungkôh treuk, ka puwoe rumoh ka jok keu mak, ka peugah takée jok beuh. Sabab lagak mai. Mai meuténg mai budak, meunyoe mai ka tuha, ka bukui, ka kali ka pajoh bu gade. Gohlom apa? Peusi kadang ka pajoh lé tinggai tang ngon gunci Inggréh di keubai yue tu. Bék lagée nyan adat tuha mak ngon muda mak, aneuk yatim geuyue sayang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kana pakon, kana droe Nabi yatim. Geupeugah lé hai umat lôn. Unsur, andai kata gata gasien, hana pangkat tajak meutani-tani keudroe, Nabi ureuëng meutani mak. Hana muda gata panyang tajak sikula, hana modal jak keurija bak gob keudeh peukan, Nabi ureuëng mukat barang gob, ata Khadijah binti Khuwailid. Peudagang. Maka Nabi sampai neupeugah, unsur dagang ngon ureuëng tani leubeh mulia ureuëng tani, mak eu. Leubeh mulia toke daripada ureuëng tani. Beutôi lagée Nabi peugah. Inoe taboh contoh saboh. Teuh mulia toke, kiban mulia toke ngon ureuëng tani. Neubeudôh droe neujak keudeh u Trienggadeng bak syedara, na syedara saboh mak neuh. Ban trok keudeh, "Oh ko cupo, pajan trok, han tom jak-jak ka lhée buleuen." "Alah, adoe meutuwah, kuteuingat gata kuat saweue, kudeungoe gah sakét-sakét, teuh kadang maté-maté ka lheueh kukalon gata." "Oh ko cupo meutuwah, paih that-that neujak." Tapi hana sapeue na, teungoh kumuko-muko hi blang, breueh leukat na neupuwoe dua aré. Keudeh neupajoh-pajoh rumoh geujok breueh leukat. Tabeudôh tajak keudeh Jeunieb, "Pajan kajak Mak Dawot?" "Jak nyoe apa." "Alah meutuwah, hana sapeue na, kacang tanoh ban kulét ngon boh timon tapuwoe dua." Mulia that-that ureuëng tani mak. Tabeudôh tajak keudeh Banda Aceh na syedara saboh mak, saboh yah, saboh nek teuh. Ijih mukat na toko dua boh peunayong, saboh kulkas, saboh TV. "Pajan trok keu Mak Dawot?" "Jak nyoe apa, kuat saweue droe." Na ikheun ka po kulkas saboh. Tajak keudeh gampông barô, "Pajan trok mak eh?" "Jak nyoe." Ka po TV-TV saboh ka puta lam rumoh. Hana, leubeh-leubeh lom kaya na moto, meuban moto boco, hai peutaba mak. Maka leubeh mulia ureuëng tani daripada ureuëng dagang. Nyan peungalaman Rasulullah nyang geupeubuet keu droe geuh Nabi nyang geuyue bak geutanyoe mak eu. Nyang keujeuet mak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam leubeh that-that mulia. Lôn ulang bacut. Aneuk inong peuet geuseubut aneuk agam lhée. Wafeuet pang ho lhée jeuet balée sikureueng nisa. Na muphom mak? Hana. Aneuk inong peuet geuseubut aneuk agam lhée, wafeuet pang ho lhée jeuet balée sikureueng nisa. Sidroe wafeuet Nabi Muhammad, sikureueng droe sigoe balée ureueng inong. Jeumeulah peurumoh Nabi 11 droe. Dua droe leubeh awai wafeuet, tinggai peurumoh Nabi sikureueng. Watée Nabi geuwoe bak Allah, ureueng inong sikureueng droe sigoe balée mandum jeumeulah peurumoh Nabi sikureueng mak, peurumoh Nabi. Nyan na ureueng tanyong, "Man peue Teungku, Nabi geutanyoe kuat that meukawen?" Kon mak, hana kuat meukawen Nabi. Nabi geutanyoe na mak, geusesuaikan lé Allah deungon keuadaan tuboh Nabi. Nabi geutanyoe lagak that-that mak. Lôn keuneuk peugah lagak Nabi bak droe hana neukalon nidroe. Ilôn hana cit beda wan treuk. Lagak Nabi geutanyoe fa geuh lagée teularéh. Makna lagée teularéh cot fa Nabi, kon lagée fa tanyoe wang siblah keuh. Tinggai siblah tacok sipatu ka han paih lagée ukuran nipeugot. Fa geutanyoe. Fa Nabi lagée teularéh, boh putéh lagée tupa, bulat lagée eungkôt surée. Idôm Nabi meuboh panyöng, di dhoe geuh seudeurhana Nabi. Seudeurhana hana rayeuk hana ubit dhoe Nabi. Kon lagée dhoe geutanyoe meuli bak bulée keuneng dhoe, tatuek bak kudok teuh dhoe. Hana ôk, meusti ôk lagée boh tomat, ulée ateueh. Kan? Buka hai, ilôn kan keuneuk peukhém droeneuh. Meunan contoh lôn peugah. Fa Nabi lagée teularéh, boh putéh lagée tupa. Idôm Nabi meuboh panyöng, di dhoe geuh seudeurhana, hana rayeuk hana ubit dhoe Nabi. Keuieng Nabi meutubông lham, lanseng, bahô keumang meukipah Cina. Warna kulét Nabi meubayang uroe, malam deuh takalon uroe pih trang. Di gigoe lagée aneuk jangka santeut, santeut igoe Nabi, lagak that-that Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kon lagée geutanyoe mak, di bibi meulintah troe, di gigoe ka aneuk manök lona. I tapak ka meukeulapak lagée tapak ureueng lheueh padé cu, 47 nombor sipatu. Nyoe kan, Nabi Muhammad sesuai that. Geusesuaikan lé Allah jodoh Nabi. Geusesuaikan. Hana meusidroe ureueng inong nyang geulamar lé Nabi. Mandum ureueng inong lamar Rasulullah, kecuali satu orang. Kecuali nyang na geulamar Nabi sidroe mak. Siapa namanya? Mungkin lam kawan nyoe na nan lagèe nan, Saudah. Nyan na geulamar Nabi. Umu Saudah 72 thon. Umu Nabi gohlom trok 60 thon. Pakon geulamar Nabi? Keindahan bak tuboh Saudah dicintai lé Rasulullah. Peue teuma keindahan? Perhiasan bak tuboh Saudah mak, ban saboh tuboh. Peue teuma teungku? Meuh subang kon. Parot. Parot mak. Bak mieng parot. Bak dhoe parot. Bak sapai parot. Bak pruet parot. Pane parot? Saudah mak pahlawan geuprang kafé. Geujak mita syahid. Dipanah lé kafé meupacak bak mieng, meuulat mak sampai meuparot. Bak dhoe geuparot. Umu Saudah 72 thon. Geucintai Rasulullah. Assalamualaikum Saudah. Waalaikumsalam. Saudah, lôn keuneuk meunikah ngon droen. Astaghfirullahalazim ya Rasulullah. Rasulullah, lôn hana wajar lé meujadi ureueng khadam droeneuh, kareuna lôn keuadaan leulah dan leumoh that-that dan lôn ka tuha. Saudah, Allah geupeurintah bak lôn untuk meunikah ngon gata. La ilaha illallah. Meunyoe peurintah Allah, ya Rasulullah, lôn ikhlaskan Rasulullah meunikah ngon lôn. Nyan keuh peurumoh Nabi mak keu sikureueng droe, Saudah. Saudah watèe wafat Nabi mak nyang sampoh ié babah. Nyang keu jeumeulah peurumoh Nabi mak sikureueng droe, sikureueng droe. Tacok cuntoh bak Nabi. Kareuna Nabi na peurumoh keu sikureueng droe, Nabi sayang that-that keu umat. Hai umat lôn, bèk tacok cuntoh bak lôn. Meunyoe bi cit takeuneuk cok cuntoh Hawa lagèe buet lôn, lôn idin bak gata umat lôn sidroe-droe ureueng agam jeuet meukawen peuet droe ureueng inong. Lôn keuneuk tanyong bak droeneuh mak, neuidin? Neuidin? Na neudeungoe? Na neudeungoe? Hana idin. Ilôn mak malam nyoe kudong rot droeneuh. Han kudong rot ureueng agam. Miseue lôn inong. Miseue lôn inong. Bak simalam geusah lé lakoe lôn bak lôn. Laén that kulumpo beuklam hai mak ipu. Sang-sang kulumpo beuklam ka kumeukawen saboh teuk lam lumpo aku. Berarti kareuna peurumoh lôn dua droe. Peurtama gata inong asli, nyang keudua inong lam lumpo lôn beuklam. Ma lôn keuneuk tanyong bak gata, meunurot peundapat gata kiban mak? Meunurot peundapat lôn na bang neujak lét ma na neujak. Han lôn idin mak. Walaupun Nabi yue ka nyoe mak. Itanyoe han ék tapeutimang. I Nabi ék geupeutimang, Allah nyang peutimang mak. Dan peurumoh Nabi lheueh wafeuet Nabi hana meusaboh nyang geumeukawen laén ngon ureueng agam laén mak. Hantom pernah piréng teubang kon lagèe geutanyoe mak. Kadang-kadang gèt ureueng agam hana gèt ureueng inong, gèt ureueng inong hana gèt ureueng agam. Kadang-kadang siumu udép, kadang-kadang hana ureueng agam brôk akai na cit lagèe nyan mak. Hana pré-pré geumeujudi 24 jeuem seumayang hantom meukaphon, meuleuet na sabe khauri, seudeukah le seumayang, meumaté ma seumayang. Hantom gèt ureueng. Lôn peugah bak droeneuh mak. Dan di ureueng inong pih meunan cit lagèe kadang seumacam ureueng agam. Ka lheueh na keujadian jameun sidroe bak mak ureueng agam 24 jeuem mabök. Ureueng inong hai mak cukôp tabah, tabah that-that, taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Patuh teuhadap lakoe geuh. Bak siuroe geubri bala ureueng agam nyan mak keunong peunyakét kuneng bicah phét. Peurumoh ingieng ateueh lakoe, subhanallah, lakoe lôn beutak bingkeng-bingkeng. Lewat nyoe ka leumoh bacut sakét, ka le sayang ku. Bang, pakon droeneuh kuneng ka lewat nyoe? Hana kuteupeue adék deh, teumeureuka ku ngon kah, kudôk-dôk kah ikée sabé. Kon bang, hana teumeureuka ngon lôn, wajar droeneuh dot lôn, bah sabab lôn na keusalahan mungken ngon droe. Neujak meuubat keudeh jeuet bang. Pane péng tamubat, neupeubloe subang lôn neujak meuubat keudeh. Ipeubloe subang lé peurumoh. Geucok péng hai mak geujak rumoh sakét umum Zainal Abidin bak Solah geutanyoe, geujak pareksa peunyakét geuh. Trok rumoh sakét, bai pareksa doktor, "Saudara belum jelas penyakit, balik lagi jam 8 besok pagi, tolong bawa kencing setengah gelas." Keunong peunyakét bicah phét. Neumé iek tikhan glah. Ka keuh seupôt geuwoe rumoh keudeh, kheun peurumoh, "Ka lheueh pareksa bang?" "Ka lheueh kupareksa, hana kuteupeue peunyakét, brat ku that-that sang kayu mé iek doktor." "Oh ku, neutoh keudeh seupôt nyoe iek nyan, ka teuka hana iek teungoh beungoh neutoh seupôt nyoe keudeh," kheun peurumoh geuh. Geupatéh peurumoh sabab ka sakét, ka geudeungoe haba peurumoh. Teungku hana iék teungoh meuh, geutoh seupôt nyan geuboh teulang glah mak tikhan glah, geuikat ngon goi, geupeuduek bak ék tren. Di peurumoh geuh nyan ngon aneuk manyak, watée mugreb di manok gohlom geubri peue, di manyak ikli sumbayang ka meukarat. Bak geuék peurumoh teugantoh ngon glah iék mak rôh iék. Latée peurumoh, astagfirullahalazim, nyang teupeue lakoe lôn ka rôh iék, bulông geutampa-tampa, ka cukôp bingkeng lakoe lôn. Iék teurô geupoh, ku barakon biôh ku teumanyong geutampa lôn, hai ku peugah itoh iék droe ureueng inong. Toh iék ureueng inong nyang glah nyang bèk geudôk lakoe, ka itoh iék droe peuruet lagée sot keunan. Ka keuh beudôh jak-éh singoh beungoh lé pajoh bubu bang neubeudôh neujak rumoh sakét. Bèk tuwoe neumé iék beuh. Jeuet huköm jak mé iék keuh. Ka keuh geucok iék gantung bak teulangèe, geuwéng deng keudeh keudeh keucawa keucawi keucawa keucawi keudeh. Trok rumoh sakét meurumpok ngon dokto, ada bawa kencing, ada apa. Icok iék peuriksa dokto ilhôh. Menurut keterangan kencing, saudara hamil 2 bulan. Astagfirullahaladzim. Peue ka pungo dokto? Hai kiban mumé lôn ureueng agam. Saya nggak tahu laki dan perempuan, menurut keterangan kencing saudara, saudara hamil 2 bulan. Hana geupike paneuk panyang, geuwoe laju keudeh bak rumoh Teungku Imum. Assalamualaikum, Teungku Imum. Waalaikumsalam. Neucilok kitab sigoe na mumé ureueng agam. Astagfirullahalazim, Mak Daud meutuwah. Peue that tanyong bak lôn keunoe meunoe, Teungku Imum. Lôn ka sibuleuen sakét keunong peunyakét bicah phét. Ipeugah dokto yue mé iék tikhan glah. Ah, ka, ka. Ah, layan awai lôn tueng iék baroe seupôt, poh 5 seupôt, teukok hana iék beungoh yue toh 5 minét, kupatéh lagée jih peugah. Teunyata trok rumoh sakét bak peuriksa iék, meunurot keuteurangan iék peugah lôn mumé 2 bulan, Teungku Imum. Leupah that-that kanyai keu rumoh sakét bunoe ék na seujarah ureueng agam lahé namiet, Teungku. Astagfirullahalazim. Teungku Imum jameun mak le that akai. Le that akai. Kon saboh periode geuduek imum 5 buleuen, 17 thon geuduek imum. Sigoe tuha ureueng. Geuteuoh that watak ureueng. Geuteuoh that watak ureueng inong. Geuteuoh watak ureueng agam. Nyak lah duek lé. Ci peugah keujadian. Meunoe Teungku, di umé iék dokto rumoh sakét. Ina hat tatuek iék, poh 5 seupôt baroe, ka keumpat. Pat tapeuduek iék, ateueh ék tren. Ureueng inong na i rumoh, ureueng inong sibok that-that Teungku seupôt nyan. Hai jih susah cit. Di aneuk manyak, di iték ka pèk-pèk hana teubi peue, di mugreb ka trok. Jadi beungoh lôn cok iék di rumoh sakét, patéh peuriksa iék ka keujadian nyan dipeugah. Oh, geutaksi Teungku Imum. Gata nyan lah ureueng cukôp bingkeng. Mungken sang iék peurumoh itu. Sang. Sabab meunyoe peugah iék karu buet peurumoh, itampa peurumoh, sabab jih bingkeng geuteuoh that watak. Meunoe. Nyoe tujuan gata ho tajak. Nyoe lôn woe rumoh Teungku Imum, lôn cok parang lôn mé rumoh sakét. Nyoe kon maté kèe ka keumaté dokto. Nyan kon buet nyak lah. Woe rumoh mupakat ngon ureueng inong, ureueng inong gata nyan ureueng. Tujoh droe trok linto han item, ngon kah nyang bangai barô item. Jak peugah bak ureueng inong. Woe bak ureueng inong, kiban bang ka neuwoe rumoh sakét ka. Meunurot keuteurangan dokto lôn mumé 7 buleuen, nyang hak mumé kah ka roh kèe. Bang. Man kiban neucok keusimpulan, hana, tacok manyét kèe rumoh sakét, kutak dokto nyan. Bang, bèk neupeukaru-karu, bang, neusaba, ék beungèh lé. Han beungèh ku, meunyoe han beungèh ku peugah. Bang, nyang mumé 2 buleuen kon droen, lôn. Lôn nyang mumé. Man peue pasai pat peugah bak pruet kèe keunoe. Iék lôn baroe kutôp, bang. Watèe sibok diklik sinyak baroe hana lôn kalon, mak, meukiih glah iék. Ru, kana yo ku keudroe bingkeng sabe kutoh iék lôn, bang, baroe. Geuthai kalét ma keu kah, oh ma keu kèe, geuthai kan ya peugah ka peugah baroe ka kutoh iék laén meudeh. Tacok keusimpulan, mak. Lam rumoh tangga saling bermusyawarah. Ureueng inong peugah hai bak ureueng agam. Ureueng agam peugah hai bak ureueng inong. Meunyoe hana saling bermusyawarah, tanyoe binasa geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, peue atra nyang geupeubuet keu droe geuh, nyang keu nyan nyang geuyue bak geutanyoe mi dan ayah. Nyang keujeuet hadirin kaum muslimin nyang berbahagia, tanyoe beureukat that-that tapeugét Maulid di Aceh, jasa Rasulullah mak rayeuk that-that ngon geutanyoe. Ena tingkat jasa Rasulullah. Rasulullah mak geukirém Islam keunoe. Keunoe nanggroe tanyoe Aceh. Nyoe meunyoe na kadang-kadang adik-adik lôn wartawan, lôn tanggong jaweueb nyang peugah haba nyoe na kitab nyan bak lôn tuan. Geukirém Islam lé Rasulullah keunoe Aceh mak. Ho kirém Aceh Timu Peureulak. Ketua rombongan Syekh Muhammad Ad-Dibai, Syekh Muhammad Ad-Dibai. Geukirém lé Nabi keunoe Aceh geujak meu-Islam. Ketua rombongan Syekh Muhammad Ad-Dibai. Syekh Muhammad Ad-Dibai trok keunoe Aceh na geumé aneuk saboh, nama anaknya Sayyid Ali Al-Mu'tabar. Sayyid Ali Al-Mu'tabar ho sidroe ho rayeuk-rayeuk. Watée ka rayeuk Sayyid Ali Al-Mu'tabar geubeudôh Raja Peureulak. Geupeukawen Sayyid Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum nyang beunama Putri Tansyuri ataupun Putri Tansyirnui. Hasil perkawinan Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum melahirkan seorang putra diberi nama Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah. Itulah ulama yang pertama, keturunan cucu Rasulullah yang lahé ateueh bumoe Aceh nyoe. Hana bak provinsi-provinsi laén nyan hana, kecuali di Aceh, keluarga Nabi. Beliaulah mendirikan Islam yang pertama di Aceh Timu Peureulak, termasuk nanggroe Aceh nyoe. Abad ke-19, 1 Muharram, 225 Hijriah, 849 Masehi, teudong Islam di Aceh. Soe nyang teudong Islam di Aceh? Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah, aneuk Sayyid Ali Al-Mu'tabar. Sayyid Ali Al-Mu'tabar, aneuk Sayyid Muhammad Ad-Dibai. Sayyid Muhammad Ad-Dibai, aneuk Sayyid Jafar As-Sadiq. Sayyid Jafar As-Sadiq, aneuk Sayyid Muhammad Al-Baqir. Sayyid Muhammad Al-Baqir, aneuk Sayyid Ali Zainal Abidin. Sayyid Ali Zainal Abidin, aneuk Sayyidina Husain. Sayyidina Husain, aneuk Sayyidatina Fatimah radhiyallahu an binti Rasulullah. Sikureueng droe mak dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada bangsa Aceh nyoe. Duek nan mulia mak nanggroe Aceh nyan. Beliaulah yang mendirikan Islam. Maka dari Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah melahirkan seorang putra diberi nama Sayyidina Abdul Rahman Syah. Beliaulah mendirikan dayah yang pertama di Aceh Timu Peureulak, geuboh nan Dayah Darul Kamal Al-Aziziyah. Dayah yang kedua teudong di Cot Kalabayeun, yang geupeudong di Sayyidina Abdul Jalil Syah. Dalam dayah nyan Raja Banten geujak beuet, dalam dayah nyan Raja Turki geujak beuet, dalam dayah nyan Raja Afrika Selatan geujak beuet, dalam dayah nyan lahé Ahlussunnah wal Jamaah yang cukup ketat mak di Aceh, hana bak nanggroe laén kecuali nanggroe yang mulia nyoe, nanggroe Aceh Darussalam, mi dan ayah. Maka lam kitab Ianah jilid 3 geupeugah teuntang hai Maulid Nabi. من جمع لمولد النبي صلى الله عليه وسلم إخوانا وهيأ طعاما وأغلى مكانا وعمل إحسانا وصار سببا لقراءة مولد النبي بعثه الله يوم القيامة مع الصديقين والشهداء والصالحين ويقول في جنة النعيم. Nyan lam kitab Ianah jilid 3 mak geutuléh. Soe keuneuk jak peugah memperingati Maulid hareuem, niki tinyok jaroe sigoe. من جمع لمولد النبي صلى الله عليه وسلم إخوانا. Soe mantong nyang jak keumeuntar bunoe uroe, jak halo-halo lam gampông, kunjungilah beramai-ramai Teungku Abdul Aziz penceramah. Meunan mak kira-kira lam kitab nyan geupeugah. وهيأ طعاما, menyediakan makanan. Na mak neupeugah khanduri Maulid bunoe uroe. Kana lagée lam kitab nyan. وأغلى مكانا, menyediakan teumpat, neupeugét podium lagée lagak lagée nyoe. Neupeudong pula bak bungong, neutarek tenda, na toe kursi bak duek jamé, kana lagée lam kitab nyan. وعمل إحسانا, neuundang ulôn tuan dari Pidie Jaya, neuyue dong ateueh podium nyoe, neuyue peugah bah lahé Nabi. Droeneuh mak tukang deungoe, lôn tukang peugah, ubena geubri pahala lé Allah. بعثه الله يوم القيامة مع الصديقين والشهداء والصالحين ويقول في جنة النعيم. Óh geubangkét oleh Allah bak uroe kiamat, geupeusapat para syuhada-syuhada, akan geupeusapat para ulama-ulama nyang saleh, akan geupeutamong lam syeuruga Jannatun Naim. Dub nan le mak geubri pahala memperingati Maulid, dakwah malam nyoe mi, rugoe that-that aneuk-aneuk geutanyoe mak barokon hai teupeue peugét dakwah. Tapi alhamdulillah, thon ukeue rhah akan lom hidayah. Le that-that geubri pahala lé Allah. Soe keuneuk jak peugah memperingati Maulid hareuem mak ci tinyok jaroe tiap. Dub nan le pahala. Neuduek saat deungoe bah dakwah. Jai that-that geupeutamong lam syeuruga lé Allah. Ulôn tuan teuingat na mak, sidroe aneuk muda nanggroe Baghdad. Aneuk muda nyan treb that ka meuninggai ayah, tinggai mak cukôp tuha ka. 70 thon umu leubeh mak nyan. Han ék geujak sahoe lé, cukôp taat mak aneuk muda nyan. Aneuk tok saboh. Watée meuninggal yah aneuk muda nyan geukeubah honda, geukeubah guda pacu saboh keu aneuk muda. Saban lagée yah geutanyoe mak meuninggal geukeubah honda balap saboh keu aneuk. Aneuk muda nyan geukeubah honda pacu saboh lé ayah inong gerobak geudat. Bak seupôt nyan dikheun lé aneuk. Dikheun lé aneuk bak mak, "Mak, neubri idin mak lôn keulileng-keulileng kota Baghdad sagai ngon guda mak. Hawa lôn that-that. Teutahan han jak-jak that keulileng." "Oh ku, bék lé kajak neuk, uroe karab mugreb. Hana soe cok seumayang lôn treuk neuk mugreb pakri. Hana treb mak sigoe keulileng mantong lôn balek lom keunoe. Meunyoe hana treb neuk jeuet kajak, tapi beutrok kabalek mugreb neuk beuh hana soe cok seumayang mak," kheun mak nyan. Ka keuh aneuk muda nyan dicok treuk kuda, dipacu treuk. Watée pacu kuda aneuk muda nyan dimeulagu-lagu ateueh kuda. Bahkan aneuk muda nyan seorang penyanyi nanggroe Baghdad. Lagu nyang ikheun lé aneuk muda nyan dalam bahasa Arab, óh taterjemah dalam bahasa geutanyoe bahasa Indonesia lagée lôn tuan keuneuk kheun inoe peue lagu ikheun. Aku seorang pemuda yang cantik tampan dan gaya. Suaraku sangat indah, tiada orang yang tahu. Ibuku sudah tua, ayahku telah tiada. Hidupku sebatang kara, tapi hati bahagia. Ibuku sudah tua, ayahku telah tiada. Hidupku sebatang kara, tapi hati bahagia. Di guda diplueng keuteuprub, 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 keuteuprub. Dan guda nyan dimeulagu, dimeulagu nyang sedih-sedih mak. Rupanya guda aneuk muda nyan lewat keu rumoh Khalifah Malik Marwan nanggroe Baghdad, Raja Baghdad. Khalifah Malik Marwan mak aneuk gadis tok saboh, gadis tanggong umu 9 thon. Aneuk gadis Khalifah Malik Marwan dari istana diteubiet dikoh jalan. Krum digeulhô lé guda nyan. Meukeuprek-keuprek dia buet aneuk muda nyan. Idrop aneuk muda nyan lé intel khalifah, imé bak khalifah, "Khalifah, anak muda ini lari kencang dengan kudanya, ditabrak tuan putri, rasa meninggal tuan di jalan." Astagfirullahalazim. Aneuk muda nyoe geulhô aneuk gadis lôn. Nyoe. Geutanyong lé Khalifah Malik Marwan. Beutôi aneuk muda kah nyang geulhô aneuk gadis lôn? Iya, Khalifah. Mohon maaf, Khalifah, tidak sengaja, Khalifah. Tuan putri memotong jalan, tidak saya sangka-sangka kuda saya sampai ke situ, terpijaklah tuan. Mohon maaf. Geujaweueb lé Khalifah Malik Marwan, di Baghdad tidak ada hukum yang bernama maaf. Yang ada hukum kisas. Bagaimana kisas, tuan? Hukum kisas, nyawa bayar dengan nyawa. Meunyoe uroe nyoe kutanom aneuk lôn, singoh beungoh kutanom kah, na kadeungoe? Óh ban dideungoe lé aneuk muda nyan meunan teubayang keu mak, "Mak, sigoe keulileng meuteuk trok lôn balek lôn jak cok seumbahyang droe," teubayang keu mak. Khalifah, neubri idin lôn jak woe bak mak saat lôn balek lom keunoe. Hanjeuet, kaplueng treuk, han geubri idin lé Khalifah Malik Marwan. Rupanya di sampéng Khalifah Malik Marwan na geudong ureuëng tuha mak sidroe. Bak surah geutanyoe imum geutanyoe, imum syik meuseujid. Geupeurati ateueh aneuk muda, nyoe aneuk muda nyoe jujur, wajah-wajah jujur. Adak droeneuh mak keu neuturi wajah jujur ngon hana jujur. Miseue teungoh neuduek-duek i rumoh cit uroe timang hantom peureunah ijak jamé sidroe nyang lagée nyan, ijak ngon Honda Trail bicah ngon knalpot. Trrrr, kau keudroe keunan. Oh, ban neukalon di ôk hana meusugot, di boh idong kumang-kumang guncop. Nyoe sang peurampok, peurampok sang jak peunyakét kée meunan hi jih neuturi hi brok. Ataupun seubalek jih trok aneuk dayah sidroe. 7 thon ka jak beuet bak dayah Abu Tailah. Hantom ijak-jak, ijak ureuëng nyan bak droeneuh mak, hana ipakek keupiah. Isok luweue li ngon bajée oblong, ijak bak droe, "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." Lagée aneuk dayah nyoe wajah jih, suara-suara dayah. Sabab aneuk dayah neuturi wajah dayah. Sabab meunoe mak, sidroe-droe teungku jeuet geupeu preman-preman droe. Tapi meunyoe preman brat, bak tapeutungku-tungku droe teuh. Tujoh boh ayat taphai putéh ôk bak ulée teuh. Sidroe ureuëng warah jeuet geupeupungo-pungo droe keu nyoe mak, tapi meunyoe ureuëng pungo kon brat bak tapeuwarah-warah droe teuh, brat. Di ureuëng tuha nyan nyoe wajah aneuk muda nyoe jujur, Khalifah. Neubri idin aneuk muda nyoe jak woe bak maksiat. Hanjeuet, diplueng treuk. Khalifah. Poh 10 beungoh hana ibalek aneuk muda nyan singoh beungoh. Takue lôn neukoh geulantoe aneuk muda nyan. Dumnan manggeuék saksi lé musyik meuseujid nyan. Ka keuh geubri idin lé Khalifah Malik Marwan, "Aneuk muda, jak woe sabab mak lé. Singoh beungoh poh 10 hana trok kah. Nyoe emosi meusi nyoe kukoh takue lam tokah, na kadeungoe?" "Na, Khalifah." Dipacu kuda diwoe bak mak, leupah mugreb trok diwoe. Mak ka geu-eu lam tika hana soe cok seumayang. Ban geudeungoe aneuk ka trok iwoe, kru seumangat, aneuk lôn ka trok kawoe meutuwah. Pakon neuk teulat that kawoe? Musibah, mak. Musibah, musibah, mak. Peue musibah neuk? Bak leumé guda, mak, hana sengaja teugileue neuk Khalifah Malik Marwan. Astaghfirullahaladzim. Aneuk khalifah neuk teugileue ngon guda geutanyoe? Nyoe, mak. Na meuninggai neuk? Meuninggai langsong, mak, di jalan. La ilaha illallah. Aneuk raja neuk abéh umu buet kah. Kah na geudrop neuk? Lôn ka geudrop, mak. Meunyoe ka geudrop, kiban ka balek keunoe? Geutanggong mak lôn lé meucik meuseujid bunoe sideh. Edna neuk geutanggong kah, singoh beungoh, poh 10 beungoh hana kubalek keudeh, mak. Nyan meucik meuseujid geukoh takue geulantoe lôn lé Khalifah Malik Marwan. Mangat that geujaweueb lé mak aneuk muda nyan, kareuna nyang jaweueb iman gobnyan. Neuk, singoh beungoh neuk lheueh seumayang suboh, balek neuk poh 8 kah beukatrok keudeh meutuwah. Bék gara-gara geutanyoe putôh takue gob meutuwah. Nyan jawaban mak aneuk muda nyan. Sang meunyoe mak geutanyoe han geujaweueb meunan. Adak mak lôn pih han cit. Han. Pakon neuk teulat that kawoe? Musibah, mak. Peue musibah neuk? Bak leumé Honda, mak, Banda Aceh meupok aneuk gubunur, mak, bunoe ideh. Astaghfirullahaladzim, neuk aneuk gubunur ka peupok? Nyoe, mak. Na meuninggai? Meuninggai langsong, mak. La ilaha illallah. Na geudrop kah neuk? Lôn ka geudrop, mak, lé gubunur. Ma meunyoe ka geudrop, kiban ka balek keunoe? Geutanggong lôn lé meucik meuseujid raya Baiturrahman bunoe. Edna neuk geutanggong kah? Singoh beungoh lôn hana kubalek Banda Aceh bak gubunur na, mak. Nyang meucik meuseujid raya geukoh takue lé gubunur geulantoe lôn, mak. Kiban deungoe geujaweueb mak geutanyoe. Alah, aneuk meutuwah, nyan méuh na 2 gram bak geupunyueng adoe ka ploh yue meulayeue keudeh. Padé na nam boh umpang teuk kubah keu bijéh thon ukeue meulayeue ka peubloe. Ikah ngon éh lhèe reutôh Idi Rayeuk ka peulheueh droe singoh beungoh beutrok. Kareuna di Idi Rayeuk singoh beungoh na kapai jak u Malaya saboh, kah beutrok lusa u Malaya meutuwah. Man meucik meuseujid jih paki, mak, hana peue-peue neuk gét that-that bak geuwoe bak Allah meutuwah. Geubri pahala syahid lé Allah. Bak geutanggong nyawöng kah habéh nyawöng droe geuh. Sang meunyoe mak geutanyoe meunan sang. Tapi mak aneuk muda nyan singoh beungoh laju neuk balek, bék gara-gara tanyoe putôh takue gob. Nyan kata-kata Allah kirém, mak, bak gobnyan, bak mak nyan. Aneuk muda nyan singoh beungoh lheueh seumayang suboh, mak, dicom teuôn mak. Mak, neupeuamphon dosa lôn, mak. Subhanallah, hana dosa neuk kah ngon lôn. Seumeujak abéh umu ayah kah meutuwah that-that neuk, sabe kacok ie seumayang lôn meutuwah. Sabe neuk katagun ie seuuem keu lôn, kaseuleueng bu keu lôn. Han teungeut kah meugohlom teungeut lôn ngon neuk. Éh nan kajak kah neuk lôn weueh até, kah hana dosa neuk ngon mak. Neumeudoa keu lôn mak beuh, jak neuk beuseulamat keuh. Yeh mak peuseulamat poh 10 koh takue treuk. Hai beuseulamat iman keuh. Jeuet mak, geukheun lé mak. Nyak, meunyoe mantong reudôk ateueh glé, mantong keu sabe neuk teuka ie raya. Meunyoe mantong nyawöng mak tuboh goh maté, mantong keu sabe neuk lôn doa keu gata. Meunyoe mantong ujeuen Tuhan peuilé, mantong keu sabe neuk geutanyoe seumula. Meunyoe mantong nyawöng kah tuboh goh maté, mantong keu sabe neuk ka saweue poma. Uroe ka poh 8 neuk beurangkat. Beurangkat meutuwah. Bék gara-gara geutanyoe putôh takue meucik meuseujid. Aneuk muda nyan mak, dingieng ateueh mak sigoe. Didong di hadapan rumoh, didong keu barat. Dibaca saboh doa mak. Doa nyan neukalon lam kitab nyan na. Peue doa ibaca? "إن خلا سمع الله من هذه الواقعة، لزم أعمل وليمة لأجل مولد النبي." Jika Allah geupeuklir masalah lôn, hana jadeh geukoh takue lôn lé Khalifah Malik Marwan, lazim ateueh lôn, laziman, lazim ateueh lôn, أعمل وليمة, lôn peugét pesta khanduri ala kadar di rumoh lôn ngon mak lôn, khanduri nyan lôn niet keu uroe lahé Nabi. Nyan doa dibaca mak, ditimpeue ngon teuguda jak intat manyét droe Khalifah Malik Marwan nanggroe Baghdad. Khalifah Malik Marwan mak poh 11 malam hana geuéh lé lam rumoh, peudeueng bak jaroe geuh. Meunyoe jinoe trok aneuk muda nyan, jinoe langsong kukoh takue. Weueh that até kuranjang aneuk kosong. Silop aneuk barô-barô, ban kubloe hana soe pakèk lé. Tok saboh aneuk gara-gara aneuk muda habéh umu. Meunyoe trok aneuk muda jinoe langsong kukoh takue. Poh 10 beungoh trok tamong aneuk muda. Ijak lapor, "Assalamualaikum Khalifah." "Waalaikumsalam. Anak muda yang pijak anak gadis tuan kemarin sudah sampai di pintu gerbang. Tolong bawa ke istana menghadap saya." Icok aneuk muda nyan lé intel Khalifah mak, dimé bak Khalifah Malik Marwan nanggroe Baghdad. Watèe trok aneuk muda nyan bak pintoe rumoh Khalifah Malik Marwan, langsong mak Allah tulông lam siklip-siklap geubalek wajah aneuk muda nyan lé Allah. Wajah aneuk gadih Khalifah Malik Marwan geukhôb bak muka aneuk muda nyan lé Allah. Ban geukalon lé Khalifah Malik Marwan seurasa-rasa aneuk gadih geuh nyan wajah di mata geuh nyan, bam rhot peudeueng bak jaroe Khalifah Malik Marwan, krup geureukhom aneuk muda nyan geupeutamong dalam rumoh. Duek aneuk, geupeuduek ateueh istana, ateueh kurusi ido geuduek aneuk muda. Bèk malèe-malèe aneuk. Nyan lam kulkas na boh-boh naga kapajoh nyan beuh. Boh-boh timun Taiwan di kubah kapajoh meutuwah. Nyan sie manok panggang geulantoe lôn pajoh, kapajoh keu kah aneuk bak abéh. Bèk malèe-malèe meutuwah beuh. Lam até aneuk muda nyan peue meunoe bah cara koh takue. Sigohlom geukoh takue, ya pajoh pih na pat leupah taoh lagèe taoh ureueng trieng poh 10 koh takue. Lam até aneuk muda nyan mak. Aneuk muda nyan lheueh pajoh makanan geuduek Khalifah Malik Marwan sampoe geugeusuek bak bahô. Aneuk muda, "Ya Khalifah, na peue lôn keuneuk tanyong neuk bak gata?" "Gèt Khalifah." "Peue doa nyak ka amai singoh ubah watèe lôn kalon gata?" "La Khalifah, tidak ada Khalifah." "Na, musti na ka amai saboh-saboh doa." "Tidak ada Khalifah. Hana lôn amai meusaboh doa. Nyang na lôn lakèe doa bak Allah." Peue doa aneuk ka lakèe bak Allah? Doa nyan watèe kheun lé aneuk muda nyan geucatet lé Khalifah Malik Marwan, geujok bak peungarang kitab kunèng, geupeutamong bak kitab Jannah jilid 3. Ci baca aneuk peue doa ka kheun. "In khala sami'allahu min hazihil waqi'ah, laziman a'mal walimah li ajli maulidin nabi." Jika Allah geupeuklen masalah lôn Khalifah, neupeuamphon dosa lôn Khalifah, hana jadèh neukoh takue lôn bak uroe nyoe Khalifah. Deungon beureukat doa mak lôn nyang cukôp that-that tuha kah Khalifah. Lazem ateueh lôn, lôn woe rumoh. Lôn khanduri ala kadar ubena keumampuan lôn ngon mak lôn. Khanduri nyan lôn niet keu uroe lahé Nabi Khalifah. Nyan doa ka baca aneuk muda. Ya Khalifah, meutrôp-trôp ie mata Khalifah Malik Marwan. Ya Allah, ya Tuhanku, dipeugala tuboh lôn keu Rasulullah. Aneuk muda nyoe deumi seulamat nyawöng jih. Muhai that-that Rasulullah, murah that-that tuboh lôn. Meutrôp-trôp ie mata Khalifah Malik Marwan, meuraba-raba jaroe bak kantong bajèe jubah, geutarek péng bak surah geutanyoe mak 10 juta. Aneuk muda, nyoe pat péng 10 juta, jak woe aneuk muda, jak khanduri keu uroe lahé Nabi. Gata geulantoe aneuk gadis lôn meuninggai baroe. Seurasa-rasa geukheun lé Khalifah Malik Marwan, aneuk muda nyoe pat péng 10 juta, upah gilheueh aneuk gadih kèe ngon guda kah baroe. Nyang keudum le fahla memperingati Maulid, meunyeusai that-that geutanyoe mak, kana raseuki geubi lé Allah, kana bacut sapeue teurimong, teuma péng sagai han jeuet tabicah, han tatem khanduri Maulid, cukôp siai tanyoe udép lam donya, hana geubri syafaat lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang keujeuet watèe keuliru masalah khanduri Maulid dipeugah hareuem, bèk neutanyong peundapat bak hareuem khanduri Maulid. Watèe peugah hareuem kunut suboh, bèk neutanyong peundapat bak ureueng hareuem kunut suboh. Neujak teumanyong bak ureueng nyang hana hareuem khanduri Maulid. Geutanyoe watèe hareuem kunut suboh, bèk tajak meugurèe bak ureueng hareuem kunut suboh. Watèe peugah hareuem memperingati Maulid, bèk neujak meugurèe lom bak awak peuhareuem nyan, neujak bak Abu Tailah, neujak tanyong bak ulama. Geutanyoe karu ngon ureueng inong, karu ngon ureueng inong bèk tatanyong peundapat bak ureueng éh meulasah. Di gobnyan 30 thôn ka geuéh meulasah meukeuphon gohlom geumeukawen. Ti hana meukeutôh meukawen pih. Paih karu ngon ureueng inong, tajak deh keu banjara apa? Peue na? Keujadian apa meulayeue pu? Keujadian ngon mak neumiet. Hai, salah-salah droe ku. Kujak nonton Piala Donya, jadi mak neumiet hék that blang Cimaca uroe teungoh, kumeungoe keunoe meunoe droe ka hana kuteumé jak u blang Cimaca. Timalam beungoh bra, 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 dakwah inong hai kuteulet tré kutampa. Ubena neumiet madu midang ramami tiep teuke rumoh kuplueng tu meulasah. Nyan sira tiok yue taleuek droe lé mak namiet. Man trok langkah lôn keunoe bak droeneuh apah, kutanyong kiban meunurot peundapat droe ku taleuek atawa bèk. Geujaweueb lé ureueng meulasah, tapatéh kèe nyang seunang, tataleuek lhèe peurumoh gata, taéh ngon kèe mantong meulasah. Ikèe ka 30 thon ku meulasah ka that seunang, jak nyang ho nyang kujak, kujak, peue nyang ku'uet, ku'uet, keudroe nyoe ho kuwoe, kuwoe. Nyan salah teumpat teumanyong, hai apa. Itanyoe karu ngon ureueng inong bèk tatanyong peundapat bak ureueng meulasah, tatanyong peundapat bak ureueng hantom pernah karu ngon ureueng inong. Ha, kiban cara nyoe pai lôn ka karu ngon mak namiet pakon. Hai mang kupinjam péng jih baroesa 700 keuneuk bloe silom ijak bak khauri. Ka lheueh ka khauri silom wala thé bloe hana kubayeue-bayeue péng. Man beuklam ka keujadian karu meumeulintèe ku madu-madu indeuret mai drok drok meusidroe teuh namiet. Nyan keuh geureutok droe kuat nyoe yue taleuek lhèe kiban meunurot peundapat nyan nyang bèk tapatéh. Ureueng inong hana trok bak até di dikheun nyan. Kana hék that-that ureueng digeurasa-asa tan lampai keu sira-sira hai lakèe bom-bom aneuk hana ngon dibloe teungoh malam iklik namiet ureueng inong nyang beudôh. Igata meugrong-grong teungeut wajah that-that yue taleuek droe. Dan ureueng inong watèe kheun keu geutanyoe hana trok bak até. Ilôn teuingat lagu jameun saboh. Memang sifatnya wanita dia suka malu-malu agar jangan diganggu padahal hatinya mau. Bèk na bang, bèk na bang, habéh beu gak mè tanyoe keunan nyang buet jadèh si jih. Lakèe meu'ah mak beuh. Hana trok bak até. Meunyoe biet-biet tacre ureueng inong gata, gata ka musibah. Ureueng inong gata lagèe Chevrolet han kalah model. Tuha inong laén meulapan boh inong gata lagèe sot. Uroe nyoe tataleuek lagèe gata lusa trok linto laén takoh punyok kèe. I gata lagèe moto kopan layah ulèe ubit badan, tapi i gata tateumeung syedara barô laén, meutuah hana lagak ureueng agam geuteumeung, tapi óh meukawen tameukawen laén, dibeudôh aneuk diwoe bak gata, ma gob. Diwoe bak mak, yah gob, leubuet aneuk-aneuk grob lamon, nyan sinan paih teumpat teumanyong, di ureueng inong pih meunan teumpat pakat, di ureueng agam pih meunan. Nyang keujeuet meunyoe karu ngon ureueng inong, bèk tatanyong peundapat bak ureueng meulasah. Bèk salah meugurèe na mak. Tapeugöt majlis-majlis taklim di meulasah, taundang gurèe-gurèe tabeuet. Aneuk-aneuk muda peugöt pengajian-pengajian di meulasah, mi dan ayah. Di dalam hadis Nabi pesan, percayalah, didik anak pada jalan berfaedah. Pigilah pigi pada ngaji dan sekolah, janganlah nanti ibu bapa yang bersalah. Jak beuet ngon jak sikula ban dua boh jih peunteng. Nyang leubeh peunteng jak beuet keudua sikula. Tacok aneuk tajok bak pesantren 3 thon. Andai kata tawoe bak Allah, aneuk nyang ka jeuet meudoa mak. Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma ij'al lisanaha fasihan wa balighan indal jawabi minas su'ali min Munkar wa Nakir. 3 thon bak dayah. Tacok aneuk tajok bak rumoh sikula TK 15 juta, habéh péng neuci maté sigoe jeuet meudoa. Meuleuek kapeue habéh péng doa meusikrek tan jeuet, pakon nyan rumoh sikula TK. Maka jak beuet ngon jak sikula leubeh peunteng jak beuet keudua sikula. Leubeh-leubeh lom sikula jinoe meukan kalon keudroe na mak. Phon tajok sikula aneuk TK 3 thon, ban 3 thon mak ngon ayah jak sikula. Sampai karu ureueng inong ureueng agam, hai kon kèe mantong maneuk nyang intat nyan bak rumoh sikula kali. Karu ban 3 thon mak ngon ayah jak sikula. 20 thon aneuk Aceh dijak beuet bak dayah hana beuban pemerintah Republik Indonesia meulimong rupiah. 20 thon Aceh jak beuet bak dayah hana beuban pemerintah Republik Indonesia meulimong rupiah. Nyang beuban pemerintah tamat kuliah pat neupeuduek kèe. Maka jak beuet cukôp that-that. Aneuk-aneuk muda peugöt kegiatan-kegiatan lam meulasah, meunyoe majlis taklim peunoh meulasah nyoe sumbayang Maghrib, supaya tapeudong syariat Islam kembali, mi dan ayah. Talakèe doa bak Allah. Ya Allah, ya Rabbi, keu kamoe neubri beurôh lam taat, beupanyang umu bapak peumimpin ureueng nyang yakin dalam ibadah. Syariat Islam nyang ka geupeudong neubri beuék kong lagèe di Arab, neubri peumimpin ban Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Ya Allah, bèk neubri peumimpin bak ureueng zalim bi Abu Lahab. Hukôm beuadé kaya ngon gasien keu Teungku Hakim neubuka hijab. Keu anggota DPR di dalam negeri neubri Rabbi beugeungieng rakyat. Beugon akidah Bapak Gubernur beuék beusatu camat ngon rakyat. Ya Allah ya Rabbi, teuntara, polisi deungon ulama beujeuet sahabat. Nanggroe beuaman barat ngon timu, oh ya Tuhanku, beusapeue pakat. Ya Allah ya Rabbi, keu Bapak Bupati neubri ya Allah beujeuet keu ubat. Keu Presiden lam RI neubri Rabbi bèk roh nyang jeungkat. Keu Meuntroe Malik Paduka Wali neubri Rabbi pikeran geubeusehat. Beuék geujaga damé Helsinki laôt deungon glé neubri beuteupat. Geutanyoe lakèe ubak RI damé Helsinki bèk lé digugat.